tau te mana na o malava ia sa ole awala whaatino ai. Lewa tula i mante mele wati le nei tai au lewa se fulma fitu minuto te le tula se fulu i le tautua fa o pea le rida Samoa se fulma lima tolo a momo tatu proklame le tai au pe ona foi la uranga masani mo tanto i le vayaso mo le vayaso lo na son fu le nei lewa tatu o dia mai lo na so se fulma le valu nei foi masina ya ua mai atu le uranga foi mo le tautua ale sunga la o ia tawai meni mo tatu proklame le malu le tai au pa pe foi le finga ngal mo mana tasa vai lua talo lo ia foi proklame le tatu rida Samoa pe ona ila mtanga le vayaso o le viinga lava ma le whaapatai o le whaamanoe tātou mtai sida langi wana le se noa ia te tātou le mwhaona whaatonu ina o tātou fuafuanga e maise o tātou pokalami whaanga solo i vaiaso te tasi e te whare tautua la reda Samoa pe ona iena pokalami mo nei vaiaso pa malo whaapatai atu tsunga i le awa o mo tala ina o tātou pokalami i le nei fo i tai au fau leo se i atu tautua la reda Samoa le Fiafia Mai malana unanga ma mo tātou ia mal to una fone atitia leo tau tuina tatu wa tunu nei asong fua te fa popo ma patalo fatu tatu wa tunu nei tai au ma tongo fie ele suela finga longa tofi le tua i nei foi tai au ia tonu foi fata ulanga ese malor se fu manuia pa te foi lo to se fu tau tu ma se fu nga ru le tu mo fingalo tala ino fingalo le tua la unga ino lana upu tonu fata ulanga ese pa malo fa tai ma vi ele li fata lo fatu po kala le tai au le ngata foi lea fata lo fatu le tapo inga ne tatu tamam tina matua tu asina sina le tai au patalo fatu proklame malanga Fiafia mo lotu me mal tatu nunga o lo manuia o to le nei tai au fo ile anga le leiro tatu matai sida langi tai le tu la fa malo longa fa tai le tu la pui ngola tau singa ai mai so se fu mo le lo mau pe o to matua e fa o yo to tu te mo to faiba ya bale lo fo tatu watu no le mau mal tatu proklame le tai au patalo fatu le nei tai au fo fe lava na te mafuta mai ai mai mau mai tau tu le reda Samoa nei tai au ma lo le soi fu lau de le aso ka fu lava la tau al fa palestino le fo matua ve vela mai mal tau malu lulo no winga o le ata penal tatu fa palestino nei tai au leo fa ta simali sunga fa finga ya pau wa fo le tau tu ino tatu wa tu nei tai au lunga tatu sumpa fa talo fatu balanga fa lalo leo sunga fa finga ma lo se fo boria Fatalo fate tia malor se fu mo malo foi lange ma vi ele lo fo malanga leo le tu le fu fai un tatu filo le lo fo malanga leo le tu nei tai fu fa po ya solo se fu ma so mato wala na o ma fatu limi fatalo flet no ia alo fa malor se fu mo malor lange ma aso fu le nei fa si baru a fa ko beso ia manuia le lo fo malanga le tu e ui fa na fatil fo longa le kalesia no se tasi fo ki akono bala wi le tu ia e le fa yo tato lo le pule au le tu me sa o le olanga i mo se fa fa pena io tato te fa na mo ya ka ku ke ro ka te fo ia pel pala ele ya se so ka ku tu fa monga pe ola pe io o me taua le olanga mo se fa ngal nei elan tatu a faina vavi ole tilo me mafa tatu mafa fa kele me mafa le lava kolengi kele le ai ia ngale ai mal moe ia ai le tolengi ai foi me ai le palengi kele le ia bunga le fa pev ai ole sai fuanga mbale olana e kaunga palengi me uma pai famastino pai famastino facing sabali ia me se foi ia ingule o ko ingonga me ko kola man ma ia ingul vai maluru pole oile vai foi le vai paipa ia pole fanwai ia ai kau kipiling ko kola wa pe me ngau kele ai le ma inge vai te mitetia pale vai la auxilia ia le aso malaso ole Fiafia pe ese kupe pe le se tupe pe ala fa ia da o me tinga ting Fiafia pe le ia oli le li le uno me polo ko fa ki ko oli le li le uno ia sisi vai la auxilio na tau e lo langa tangata ala ma tau mo mo Fiafia elang Fiafia les o ia ngale Fiafia les o ia o ia yo manatu mo langona ia ole tua ia oli ale li ia io ia ole tau le na o afo ni me wa la fa mo li tau le na mana ia le upo le li le so nafi
i tono ole malu fa o sofia i la ngono le fia ia te ua ia la mai le tai ua i fu se me ua tai ai oi o se me fu i le ua matua i fa le fia lo ma fau na ia lu tai ia le le yaso ori mana ia fa malo si mata ua nafi o ma fa malo si nafi mo matu si Daniel o no pe bua si fa ngata lus fu o te fa o se me o ke si nangol me ke fa o ko kau ia na ori foi na fa o me tu la fono mo ta un fai ave kangel ia le melang kupunga ngaula kangelu ai kongila ko dal ngai fa o le me fa peanga o e ke a faringa a fa ina lo to lu mo sia fana mana ia le ole ai a vai kaut kalana inga fa inga ta miti martina ona ole fau le o ke fa o se me ngai aso ka o isi e to ua to ila au yoi ko ke pe nga mang ta fau la au ka wala nga mang la la un fa ala maldeo usu lo pese foi le masangi usu lo nga sa ya sola oli i le i oro malo si le vai oli i le li oro malo si le ke o la fa anga wa bari kaiminga wa nga sa sidi ngal fa mai ala fa anga ko lunga usul pese le mo lunga ka wa fa kangal pese ai alu lo mo ko exercise oli la fa oli la ka kwar fa ka fa marskingo ya maraya maka ka ko lunga fa maka ka ko lunga fa un fo ya tapena ma tatu fa marskingo le jayao pela bana te mafuto mai ya alu wa be lunga ya lunga tatu ia sa fai tamam tina matua alala pe o ilalo ma fai lo fa mastino fiku e maka lunga ka ko ai umalo fai ulo ilalo welo ya lua sai ya sa kongo au kasi lua ko ya fa o malulu me ya on sai me fa ka fa mastino le jayao lima ya sa lunga kasi lua ko fa lima si lunga vai kasi lua ko fa lima ya au kafa kas lua ko fa lima ya bilo le si au kafa kas lua ko fa le siku kas lua ko fa ya kure luma kas lua ko fa lima ya kas lua ko fa lima ya le si vai koso ya mana ya lele ya koso ya tato safai lua ya to se lunga vai tau alunga lima ya vai kas lunga fa lima ka fa kas tafa alolo tafa au gua ya ali tu tau lua mo ma to ya tabak tira matua era ilalo lua luma fa lima lulu kas papea fa lima kuah kas tua ko fa lima ya kong kas luma kol fa lima ko se lunga ya kas lunga kol fa lima ko se lunga kas lunga kol ya fa raya atuari ya ko lunga au ka fresh kas ya si lunga ba tau kol si lunga ba ngabale lima ko luma vai vale ya falolo luma fa pea kol ya falolo va vale lima le si vai falolo luma va tau kas sa fa ya fa pea ba kol fa lima ko ma kuah to ya alunga ya kuah kafa ya kas lua kol vai ya fa pea vai lua kol ya el vali aya ko kasi ya lunga kol lunga si lunga lima ya lunga alulalo aya kas ya ngulalo lunga kol pea fa ya lima ya lunga alvali aya ya pula fai de mula ka ko ve ngufu fai de muka tato ya sa fai fo ya titi le mai ya ready ya go kas luma kol tau vale fik van ima solo aya kas luma luma kol fa lim luma fik
Wan. Ayoi, Iwa. ayoi, Chino. Sul. Kas. Ya. Lua. Kol. Fa. Yoi. Lima. Ong. Fik. Iwa. Sul. Aya. Kas. Ya. Lua. Lunga. Kol. Fa. Kaki lunga. Lima. Ong. Fik. Kaki lunga. Iwa. Sul. Kas. Ayoi, Lua. lunga. Kol. Fa. Ayoi, yan Chino. Ong. Fais malulu, tayau. Wan. Ah. Iwa. Sul. Kas. Lua. Malulu, tayau. Fa. Lima. Ong. Ayoi, ayoi, tawau. Wan. Iwa. Sul. Ya. Hook. Kas. Alo, Lua. kafa. Kol. Fa. Oyo, tafa. Lima. Ong. Tafa. Wan. Iwa. Oyo, Sul. tafa. Kas. Lua. Kol. Oyo, Fa. tafa. Lima. Ong. Fik. Aya. Wan. Iwa. Sul. Kas. Lua. Ayoi, Kol. ayoi. Fa. Lima. Fai le hua tatou. Fik. Wan. Iwa. Sul. Ya, bangaya. Ai kongu. Ai kongu. Ya. Ko i lunga. Ko i Lunga. lea. Ready. Go. Kas. Lunga. Lua. Kol. Fa. Lim. Ong. Fik. Wan. Aya, Iwa. aya, aya. Sul. Kas. Lua. Lunga. Kol. Fa. Lim. Ong. Fik. Wan. Iwa. Sul. Kas. Ja, Lua. ja. Sek, Kol. sek, sek. Fa. Lim. Ong. Seki, seki. Fik. Wan. Iwa. Sul. Ja. Aya, aya. Ja. Ko i lalo. Ko i Ja. lalo. Kas. Lalo. Kol. Fa. Lim. Fik. Wan. Lalo, Iwa. lalo, Sul. lalo. Kas. Lua. Kol. Fa. Lim. Posso, Ong. cuidado, cuidado. Fik. Wan. Iwa. Sul. Ja. Ja. Aya, aya. Ja. Kango Aya. gafa. Fani mangava. Obol ai le weekend. Yoi. Ja. Gafa. Ready. Go. Ya, Kas. tafa, Lua. tafa, yo tafa. Kol. Ka ua yo kama Lima. yo. E ki sa Ong. fa ia ba apa Fik. apa i. Wan. Ka fa me Iwa. yo. Sul. Kas. Ja. Lua. Yo tafa. Fa. Lim. Kamo iai. Ong. Fik. Kamo iai. Wan. Iwa. Kamo iai. Sul. Kas. Kamo iai. Lua. Kol. Yoi. Fa. Aya. Ong. Fik. Wan. Aya. Iwa. Sul. Iya. Wa. Aba. Ready. Ya. Si lungal bai. Dungal bai. Ha? Ya. Ya. Pai mai. Kano bea. Ta tu sa fa. Ha? Si lungal bai sa lunga. Ready. Ya. Go. Ya. Kas. Lunga. Lua. Lunga. Kol. Lunga. Fa. Lima. Ong. Fik. Au fo sia ta Vale. tu matua. Iwa. Au al mea Sul. ia ka yo lunga Kas. au. Lua. Kol. Ya. Fa. Lima. Nei lunga. Ong. Fik. Ai. Iwa. Sul. Yo. Na bai Ba- kong. ai, Kong. Ai ya fa. Vale, Yo kong. man ma ava de ma avi me ai po. Na bai kong. Ya. Tahu lima ngale ngabe kam kau. Ya. Ya. Ready. Ta tu da den fainga i Go. ko au. Ya. Kas. Lea. Lua. Lunga. Kol. Lunga. Fa. Alu Lima. lunga. Ong. Ai ya. Fik. Wan. Iwa. Sul. Ya. Kas. Lua. Ai ya. Kol. Fa. Yo Lima. lunga mangaba. Ong. Fik. Ai ya. Wan. Iwa. Sul. Yo. Wah. Wah. Ya. Ya. Ba longa ki sella ia lau manga fa. Pel vai. Ya. Koso mai. Alu lungal Ya. vai. Ready. Alu fa pe lunga bai Go. au. Ba ka ka Kas. kas. Lua. Alu fa pe Kol. lunga. Fa. O ta tu sa fa. Ong. Fik. Lunga. Wan. Iwa. Sul. Kas. Ai ya. Lua. Kol. Alu ia Fa. ka. Lima. Alo, Ong. lunga. Fik. Alo, lunga. Wan. Iwa. Lunga. Sul. Ya. Lisi vai. Ya. Lisi vai. Ready. Alu ka fa, alu ka fa. Go. Alu fa pe bai. Kas. Lunga. Lua. Kol. Ai ya. Fa. Lima. Vea. Ong. Fik. Das. Wan. Iwa. Lunga. Sul. Sul. Kas. Lua. Fa. Kol. Fa. Lima. Lima. Ai Ong. ya. Fik. Seki. Wan. Iwa. Iya. Sul. Hei ya. Ya dua bayan mo lima. Ya. Mo ta tu sa fa. Halu lalu squat. Ai ya. Ready. Go. Pengudalo. Kas. Lua. Lunga. Kol. Dalu. Fa. Ya. Lima. Dalu. Ong. Fik. Lunga. Walu. Dalu. Iwa. Sul. Pengudalo. Kas. Lua. Ai ya, mangaya. Fa. Tu anga fa fa pe tu malulu, malulu. Ongo. Fik. Malulu. Walu. Malulu. Iwa. Fulu. Ya. Ya. Alo fa tatu pa anga lu tatu Facebook. Ya. Lu tatu YouTube. Ha? Ya. Yang ke supa pa yai mangaya. Koe alu. Talo fa tala. Viane, sini Australia. Ya. Koe amaka mai ruma. Ya. Ha? Kas. kapalo, Lua. Kol. Fa. Lima. Ongo. Pe fai Maria la vela. El swinga. Boxing. Ready. Ya, Go. tawi. Kas.
lua kon Ia. fa Alu lim whapea. ong Alu ready luma. go Ia. kas lua kon Luma. fa lim ong kas Ia. lua kon fa lim ong Koso luma. kas lua kon fa lim ong Ia. kas lua kon Alu fa luma. lim ong Au kas kafa. lua kon Sali fa luma. lim ong Lea. kas lua kon fa Kafa. lim ong Sali luma. kas lua kon fa Kasi lim luma. ong Kafa. ya Sali luma. Ia. Ngai yoi tau au. Ngai yoi tau au. Ai. so kui ready Ya, sawi. so i kam go Ya. ai tu i Kamali. wali ready Kas. Lua. ready Pom. go kas lua kon tu Ewa. ai ready Kas. kas lua Lua. kon kas lua kon Ya. kas lua kon kas lua kon Kau. kas lua Aya. kon kas lua kon Aya. kas lua kon kas kau lua aya, kon oi. kas lua kon Ai ya. Ewa. Mesi lima Ya. mesi ku Macam macam kau. ready go Ai ya. kas lua kon kas Aya. lua kon kas lua kon Ya emak ni Kas dia lua kamar kon. ni pakai yoi. kas lua kon kas lua kon kas Ayo, lua ya, kon Cino. kas lua kon Aya. kas lua kon kas Iya. lua kon Vai vai. Phải để mu á. Ya, alo phạm tay cho trên đây cha cha mà chua rồi. Đây mà cho bay. Cô pha Phải lima xả phạ ya cả không? cô Dạ. pha lima ông Đâu ready go cô Dạ. pha lima ông Vai vai. cô pha lima Lea. ông cô Apa? pha Kaki rumah. lima ông cô Balik pha kau. lima Sali ông rumah. cô pha lima ông Sali rumah. cô pha Dạ. lima ông cô pha Sali rumah. lima ông Vai cô vai. pha lima ông cô pha Phải phải lima phải phải ya. ông. Kẻ apa rumah đi đi. Oh. Ya qua lại Piu vào vào qua oi lại dah. Ya. ya qua lại Mà cái ya. kang oleh kosoi pua Ya. Ya, dia tahu. Si dia balik macam Apa, macam lima. cina macua. pia la kia lua pia ya lua ready go kas Ya, koso. lua ko Rumah. fa Koso. lim ong Rumah. tik Koso. val iva Rumah. sful Koso. kas Rumah. lua ko Koso. fa Rumah. lim Koso. ong fik Ya. val iva Tu dah sful rumah. ya Rumah. koso Ya, lunga Ya, Ready. Mudah lo. go kas lua Ya. ko fa Jalo. lim Lunga. ong fik Lunga. val iva sful Lunga. kas lua kon Lunga. fa lim Mangaya, fik lunga. val iva Ya. sful Ya. ya Mangaya. Các người đã lù vai. Dạ. Ready. Itu safa. Itu safa Các dah. người lù vai. Dạ. Các người đã lù vai. Sisi Ah, lù dạ. vai. Ready. Go. Gas. Ya. Lua. Lunga. Olu. Sisi lunga. Aya. Lima. Ya. Ongo. Fico. Valu. Ya. Iva. Aya. Sulu. Aya. Gas. Lunga. Lua. Colu. Iya. Fa. Lima. Aya. Aya. Ya. Oh, iya. Sau mà các cô biết. Kalau kau so ya pelamu. Le vakasi Samoa pelamu. Oi. Oi. Kau Hey, so bro. boleh vakasi Samoa ya. Lagu kau besi, lagu kau besi. Shake my love, she vai file Ja. shake. Kanol kapi se fast. Lunga. Eka dum dum here, eka dum dum there. Aya, aya. Fire everywhere. Ayoi, ayoi. Shake my love, she vai file shake. Lunga. Kanol kapi se fast. Lunga. Eka dum dum here, Ja, ja, eka Chino. dum dum there. Eka loud fire everywhere. Maru kalau. Dum dum here, eka dum dum there. Eka loud fire everywhere. Ayoi, ayoi.
Haya. Halo, mangaya. Ya. Haya, kayoy. Woi. Tao le muka wa ko inga. C'est ma vie, c'est ma vie. Tato, tu ya satani fa umaita mea totino. Leo la vivi imaleta pua ilo aiga wata unisi. Amano si mai mafia fia mai tato si le fa petai Yesu le matai. Tato, tu ya satani fa umaita mea totino. Leo la vivi imaleta pua ilo aiga wata unisi. Amano si mai mafia fia mai tato si le fa petai Yesu le matai. Perse Fiafia si va ma vivi, perse Fiafia si va ma vivi. Alleluia, ma Fiafia. Perse Fiafia si va ma vivi, perse Fiafia si va ma vivi. Alleluia, ma Fiafia. Hey. Fiafia vivi ia o oe Fiafia moe ini. Uma o lelo tu ai nati mai le tu ana iwa tu ai ona fai. Fiafia vivi. O to atina fa malo si mai tu malo si deli. O le tamai Fiafia vivi ia o oe Fiafia moe ini. Uma o lelo tu ai nati mai le tu ana iwa tu ai ona fai. Fiafia vivi. Fiafia si va ma vivi, perse Fiafia si va ma vivi. Alleluia, ma Fiafia. Perse Fiafia si va ma vivi, perse Fiafia si va ma vivi. Alleluia, ma Fiafia. Vai. Aia. Seki. Fiafia. Ya mangai mor kayau Kia la kayau fe fadilino fa maskigo. Ya. Alright. Asna ni kuna de mama ye. Ayoi. Si. Hey, soro ko te ko ngayo. Tato batua. Sina gugre. Samangai tarabat na ba. Ngirani ka panir ko mo angale. Di mari re. Shala la. Ni kama yeah. Sarong ko te po ngayo. Tairi kita po ngay kukure. Sina kukure. Away. Sabangay tarabat na ba. Ngirani ka panir ko mo angale. Di mari re. Shala la.
tawa, sina tawa, sina tawa, tawa si. Sina kona, sina ninsa, sina kona, ninsa si. Tawa. Taraya, siroya, noa, soa, yoya, konano, na heta, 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 ne. Yoya, yoya, na. Yoya, ne. Maye, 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 ne. Maye, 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 no. Sina tawa, sina tawa, sina tawa, tawa si. Tawa. Sina kona, sina ninsa, sina kona, ninsa si. Tawa. Alo, mana ya? Iya, vai. Ya lang usah fa ngokang ang kakamakua. Ya. Sima mai vai lua fa ka vale male sole aiko aiko aye. E passa Aia. e fa suma sole fa che se aiko aiko aye. Mai mai lua fa ka vale male sole. Aiko aiko aye. E passa e fa suma sole. Fa che se Ave uma cena salta eva eva Hello. fai singa lue lue come ai fe a ole asolo malolo e si va ua ma casi come mai ka ua mi ke ua fai mai lo lima se yo Baila cara con ahí dale galo. Ya vai correcto papo. leo fai galo venga ma leo fai poco se lue ma la musica siva Chau, acá con tu ahí la papo. venga ma leo fai poco fa obla mai ole musica siva ka bili bili lu vale follow fai yo la fica a solo poco muore ba fe ma cala goa siva mai le fui mai au charoa ui mai wa e che si o ole che ma tu male che vai ma so pa mai sau che ka fai ba mai le peste siva la ya pa dele che le gesse le itai ore siva u Vai. pa mai siva kama ese soli siva kama ma tu mai lo lima lele u aluaku siva siva camilo milo ile musica leo fai garo venga ma leo fai poco se lue mai la musica Viva, maraca bueno ahí no me lo puedo. leo fai garo venga ma leo fai poco fa ma lo le musica mani mai lua fa ka vale sole aiko aiko e fa sole fa sunga sole fa gese siva mai ma lua fa ka vale sole Ocho. e fa sole fa sunga sole fa gese aiko aiko Ya, aperta boca agua. Ya vai cá, boca aí, ó. Ya. Dale, pues sebut mula. Ayun. Sivar Samoa fit tie fat pisang mali tautuma Sivar fight kupa so on me ai vai sweg mawa so som tu veula fat so mos musa Sivar Samoa fit tie fat pisang mali tautuma Sivar fight kupa
am fight. To my I am by to my tie. To be on top of ya. Paris, Ivalianga. Happy army, I shall in my ma. I am fight. To my I am all by to my tie. To be on top of ya. Paris, Ivalianga. Happy army, I shall in my ma. What's up? Se fai vai passare io le uno te la fatta mi melo ai tai di mole fu al tale fu le fu vai scagli al fa te fu fa ma me ai pa cuor co se fai vai passare io le uno te la fatta mi melo ai tai di mole fu al tale fu le fu vai scagli al fa fa ma me ai pa cuor co Duba, aya. Ya, bawa. Aya, malo. Yo, vai dar manga ya. Palolo. Ya. Palolo masolo chino. Vale. Kuma. Jehovah Saloma. Dalo. Vale. Jehovah Nisi. Jehovah Rapha, Prophet Saloma, Jehovah Shammah, excellent to Jehovah Saloma, Jehovah Nisi. Ya. Palolo de lei. Ya. Maria le tua. Ya, balo fa chai. Chai de lei chai ao. Ai le toi whaonga ai nau ni lapisi toi whaonga. Mana tua, o tanga pepa I ila, ka tuni whangu te o ata ma laptops tuai. E le tia I nai le lapisi toi whaonga ina. Whaatino le toi whaonga ai nau lapisi. Toi whaonga I le awala sao. O le nā ua iau 5. Tanga I ana I le Auckland Council Recyclable Items. Tāmaki Turuki, All Together Auckland. Sa ili sea o ngā amata e talawhea ngai mo lau whānau witi. Ai maise I taimita o ngata o le soifuanga. O le St. Andrew's Christian Preschool e le ai se tutongi. I oe e le ai se tutongi. Mo whānau ma le lua I le 5 tausanga. Ta tala I le asonga fua I le aswhareile. Iwa I le tae au anga I le tolu I le afiafi. Vili mai loa le St. Andrew's Preschool I le oiva, lua fituono wha 5 tolu wha. Lua fituono wha 5 tolu wha. Toa tusi se Fulu Valu Station Road o Tahuhu. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. La voi amu so. Bye. O le Enterprise Motor Group man ka. Mo uso ia kai awangi. Le yang whakamoe dau whainga duenga. Ai o akure a Fiafia show lau ka mai lunga lau ala.
Pa koe ngā ka vale. Piki apu SUV, van. So koe ngā ka vale ha. O fe fol cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o rua kodfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau vale. Sunga, o whenga whakao elo ka wale fō maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilangi. Mo koe fwoi mai lawa i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te moa i ta wale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fwoi se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala bea i wha i loa i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, Q cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Toi 5 minuta tali o le tula sumaltasi. Mo le atlanga whaftai lau sunga le whawhengainga mo le tātu whamarastiro nei tai au mana i o le malulu a sauma le vivela. Iyo e. Mo le whaafu. Te tia lea se me le mwhai. Whai mea umar whatasi me o kiriso. Ia whao ngā le o tātou aso, o tātou whiola le whunga ele. O wan malosi e wa. Au nai ma tau tua, na o se pol kalame. Ai pule lava oe la oe tau te tia. Lai ate oe, le saonga le bu, ma le ola malolori na i o au. Le tau longolongo ia, e le tu oe. Ia. Langa o tātou wola au na i le tua. E le ngā ole au na i le tua. Ai tātou te whaia fwoi se whamalostino o wā, le ngā luenga le tua. Ia tātou soi fua malolori na le ia wale, tala ingol fingalo le tua. Sa ole. Fa me tala tu spa ia matango fie lungo monga vai o la to e mai tala le longwinga ato to le vai. Ato to le malosi. E ave tala le lungo monga. E le fa bela el vai kaspo fa pe me amu ia lungo monga e o vai tasi o la to e mai tala le. Mai e matango fie lungo monga vai o la to. Longwinga vai lu ali tete. Taua. Ole taua fo le na tau longo tapo karamila son fomers fali. Man tua tātou nei vai taimi. Ia e o ngā fo le so soani. Ma le tau longolongo atu le silanga i taimi tātou te langona le vai. Ia ma le wha parapara puturo le wha fonga le tātou atu. Pe tātou kari la va, kaunka. Pi olo ka mawhau fau kanga e tango e wha soa me i do tatino. Ia, ana le mea mawhainga sa vali ni sikanga ka ene mwhainga whaia. Ngai e le mentality le titi a tātou. Ngā mawhau wile le tātou a whaolaina loa malolo le tino. Te steimi ala e te mai ai te lea le e ke whai ke le fia le vai fo mai e te le fia le whai wha malos tino po se me ke roa i e. No mawhapelo ka o ko me ki alsa ule tu e wha malolo ka ko wala le singa luenga tātou o whai. Ia tau te masangi a le singa luenga o tili whatua tua. Ia. E make. Ia al whatua tua e whaimal ngā luenga whalangolango i le tua. Ia e whai e iene. E le tau e mai le tua. Mai foi le tua le poto ma le ka mai a kako. E whai mea uma. Ringa mai le tua e kako ma fufonga lei man manatu lei. Ai loa e o ke le kingo e tangu whai singa luenga. Whai singa luenga. Whai singa luenga. Alofa o ia te oe. Alofa o ia ki oe. Ia le, anganga whai fia whai balanga whaftai atu na ia tātu tamam tina. Ma to telefo ila tu lo fa ta waina ni fa marstino no proclame read Samoa lan tau tua. Ia ole so san pe mo tātou, ai mai se tau malulu tātou iai, tau na fa atino se ngā luenga so swani mo tātou, i le fulu, ia bal telo fa mai lo anga mai, ta ua le fa lo fa marstino. Ia telo fo ile fa tātou fa marstino na nei la sunga. Ia na le fo ka ko fa marstino masani te tie i le fa i fo ile i man ka mele masangi fa il polyfest ta mi te aonga. Na makala le tu lai no. Ia umar fit. Ia uti fa kuku malulu. Ia. Loku am na mi se so soni. Ngal fa ka la tongi el fali. Ia e kula ke exercise mo wala exercise mo wala fa malostino. Ina fa el fali bo sina fa sin nga malosi. Ma nei tele. Ia le na. Ola so nga fuala, mo so lulu te mina, o le ono fit. Ala sko nga yo la fa fit. O boxing, yo ke fa ya ku tie el fa boxing a te vanga a media la wo iso. Tele tuai. Ke kuai yo le. Ke fa ya ku ele kaun ko ave la uri ia ngok ngi. Kaun ko fo ile boxing ya te vanga. Ala ma kuai le le al fa composer. Leva fo ia te vanga ile. Tas i lua tol fa apakaki. Alo ai oso le apakaki. O iso le. O matua. Ela kula a fa pela ngai ke fia box. Pe vanga ela kula ia box. Ai tilo ngai ka kongele tal le fe o ga ka la sa. Sole. Mo kua ofi uma ofu sa. O foi le fa nga mo tau uma.
Molo tino ato. Mana ia lena tatu whamartino aso a Fiafia nā nei ma le Fiafia sululu ma ta se mal tai au la stonai ia tatu whamartino nā mo tatu watinu sumai tal me au tatu whari masani lawa nai marukau o lo whai on whari tatu whamartino whafte mo ni tai au lo sunga whawhingai mo tatu whamartino ma si whori tau tatu watinu ia patalo whatu i o mato ainge vei moso e me so inde si o mato ainge manono sa tau o malava ia whai mo mai whasalau ngai lungo le tasi o ono tesi maltas ia mo le tolo whaanga nei aso ia leanga leo le tua te tia fofonga fe aunga luenga nei ba yas ia leanga lei mal whaunga le tua a tō whenua i le alofa maleanga leo le tua pa te atulo so i fua maso mato wala i les whalei leo mumua ia eanga lei le tua nei aso sa mola tnu pele la se tala ua pa o papa ia la fo inu ele ainga suafo Yesu a tō whenua i le In this update, Chris Luxon says a government purchase of BNZ isn't feasible and wouldn't make sense. New Zealand First is campaigning on buying BNZ from the National Australia Bank. Leader Winston Peters says it would be merged with Kiwi Bank to form the National Bank of New Zealand. The Prime Minister and National Leader says the cost would be huge, and to him, it sounds like a policy that would come from Labour or the Greens. I don't have a spare $30 billion hanging around in a bank account, and I don't really want to go borrow another $30 billion. A defence lawyer is concerned that scrapping good character references for one particular type of crime is too emotionally charged. If re-elected, National says judges would no longer be able to consider positive testimonies about people being sentenced for sexual offending. Law Association Vice President Samira Tagavi says the policy seems irrational. I can see why National is doing it, but being charged with sexual offending can really happen to anyone. The threshold these days in this country is so low. A multi-million-dollar operation for London police to keep two rival protests separate. Far-right figure Tommy Robinson held an anti-immigration rally yesterday in the city centre, the same day as an annual pro-Palestine demonstration. Met Police spent nearly $10 million New Zealand dollars deploying 4,000 officers to keep the two apart. UK correspondent Gavin Gray says arrest numbers weren't as bad as anticipated, with 43 people detained. Of the thousands of officers drafted in, 660 were from other forces, including in Wales. A Coromandel goldmine boss is brushing off environmental concerns with its new section ready 3 months early. Oceana Gold opened the north portal of its Waihi gold mine last week after gaining fast-track approval to expand operations in the Hauraki district until 2043. The mine beneath Coromandel Forest Park has been criticised by environmental groups for risks to conservation land. But Chief Executive Gerard Bond says the impacts are minimal, with plans for pest elimination and habitat restoration. This is an invisible mine. We enter from outside the forest park, we go underneath, we have next to zero surface expression. That's news. In sport, Aaron Rai is on the cusp of securing a maiden golf major. The 31-year-old Englishman has a 3-stroke lead at 9 under par after the PGA Championship final round on Pennsylvania's Aronimink course. He carded a 5 under 65 today. John Rahm remains the closest contender. Rory McIlroy finished at 4 under. He appeared to call for security action when a fan chanted USA after a dud shot dawdled into a bunker on the 16th. 4 players remain on course. That was a short time ago. Warriors prop Jackson Ford has missed selection in the New South Wales 19-strong squad for the opening State of Origin match in Sydney next week, despite sitting second in the Dally M medal standings through 10 rounds. Teammate Mitch Barnett has been picked. That's sport. I'm Malcolm Jordan. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Our team is made up of many Pacific cultures, with hundreds of others just like you, to support thousands of Pacific islands, so future generations can thrive. Join a team you can count on. Search Navy, Army, or Air Force careers. O ti ngā ngau
nifo. Whawawhe nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lau nifo i le nao le fase fulu tala. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le lua fitu valu whawalu tolu o le tuatusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Dental, smile every day. O e fufu e whaatau ese lo whale. E te manao sta ngate whaanongo ia oe, tau tua mo oe, ma mala mai laungangana. Wala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua lua, tolu ono o, lima lua iwa fitu. Olua lua, tolu ono o, lima lua iwa fitu. Tasi lima iwa tolu, amo.
This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Sunga o whenga whākau e lo ka wale fōu maunga Max Ila. Se nga uka amilo e o kilani. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau ai so skoi ngā meg ma pa uka war. A ole me piko sidi. E ngā le lua li maka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta wale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. O fia maua sa uta avale po sau piki apu. Ai tongi ta i vaiaso, lua vaiaso. Pe ta i masina, o le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi wha, fitu lua selau. Po le o lua o, wha lima, tasi lima tasi. O e sauri malanga i Samoa. Maratua loa le Moana Rentals. O loo whanga solola na whabitua e 20% bea e whaunga ina. So se taavale i le masina ato me. E mawhaiona piki le taavale mai le malewa lele i whale olo mawhangali. Whapealo tātou ofisa au tui ala fua. Pe maboli atu fo i le whale tali malo o loo e whaamautu ai. Ai ngā whabitua. O loo ia tātou insurance cover i te fili mai ai ina nei tupu se whaalavelave ai o loo iai le whaamama avenga. Maratua o loo iai le tātou account i New Zealand. Pe lafo sa fo i le Moana Rentals e whaunga ai le Pacific Easy, pe whaunga fo i lau credit card, e tutongi ai lau sa. Morisi whaamtalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau o tasi ono. Po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Ma le lua fitu ono fitu iwa walu wha. Matalo sanga i transfer o e i le Moana. Pe asiasiani e le tātou Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o lau paanga e taitoloina oe a o e malanga asiasi i Samoa. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. If I
Sauta o ma au mai ai lango. Nisho tatu Fiafia nei tai au le mafuta le tatu wa tunu. Ina o se bante bela wati leo wa se fulu male valu minuto leo te nei tula sumaltansi. Ile te tua fa upele nei rede Samoa se fulu male lima vitolo amo. Lana te tua le nei foi am tanga le yaso. Ia bate fa talo fa tua inisho tatu wa inga malava bomba anga loba futu bitolo tatu wa tunu Samoa. Ile tatu te tua tasi ono te simaltasi fa mo ma lolo se fumonia. Te loa la e faisi pisi te lo tatou wa manta o nanga ia tu te lo malanga ma fontanga e kalisia o lo faka so pel fontanga le tatou e kalisia e fakasali te minei te loa la e tuatu mutu mwali tatou wa tino o yusu ngā fono a e kalisia ese mai tafa e fia ke lope leo lo anga ia tu tono le tatou lo mua i malua ia e fatalo fatu ia te uto umala wale fatu ama umali tatou poklame le ia vaenga o le aso el fama mai afale tu la sumaltasi i ona tala do tatu laina tatu fasoa tatu tatanoa i pokalame o leu fata o to fo ilia mo singa fu al nei sanga i tatu mai fo su fina ngalo tu langa lo i niso tapenanga pe ona i pokalame leu a mo i malo to ina langa mai tatu talonga ke kiti a to mai tatu tu nga fautasi o savali ia o telo vaenga o lu fata automonito sang ola so o ilangona lolo winga afale tu la sumaltasi tatu fa sole matatu tatanoa vai pe o lu tatu to va ai le fata ato e fata ua le telo tatu sisinga fu pe ona yele tu to tasi wa lea o pokalame pe ona yo la somomua o le vaenga fo ilea o savali o le sisinga fu e faatulanga tu ile mele e momo falfata pasi fo ilea e fe savalalu fa watu wale ina le savali watu wa mele sa basalita tu le sa alwa talweni ia noa fa popoto tai oi molinu ia mahalo ia savali ai peila le va ia fa longolongo tu pia la matatu tatu savali ia ile taiao fa solo atuala i ile fo mele fale falfata pasi ia na lua tua le fa solo te mulinu pe al masania ia sola afala le tu la sumaltasi tala tatu leina tatu tatano tu langa lo ia ta penanga tatu sisinga foa
Pamalo atu proklame ia tu malava tatu wampaanga. Ai ia si tinale na sumpa malita yao si wa ia tu nita yao. Ya mai sene tina malava le sa mafuta mai nunga tatu sumpa nita yao fa talo fati ia tu. Pamalo si formanuia. Lausiva white fa talo fatu tina lausiva. Pamalo si formanuia. So for lau le nita yao fa tai. I le fata waina tatu wa fa Martino te loa ia o maua foi lo malo si nita yao fa lo tau au ia o au ai o le tino la tau ia via leli talo lo i le ia mo pele malo si ia oe ia awa ia tiu te foi manga ruenga i lo vala wina i tono i kanisia mainga e mai se o lau tapo inga ia mal to teli o le si vai nga tau o le tatu fa Martino mo tatu ia fa nau afa pena i te loa foi lea o lai sumpa mai se o tina, se o tama matua. Whai ana e tango po lea talafo mai. Ia ma whailo atuai ma mori atu alo whaanga ia te ilatou. E le whai ngofi. Ioe, io latu whai walo filima. Au te ilua e whaamanuia fo ia te ilatou. Peo se whaamanuianga ilatou. O latou te mamtina matu o lo aveo se whaamanuianga i lunga le tautua mara uranga luere Samoa. Mai se tātou poklame. Ia o tātou o le Fiafia. O le Fiafia. Le vai la au sili na mataua. O ha me kukupu le olanga ma tsoi fuanga ni ro tatu ye. Se o le vai la au sili mataua o lo wala mai le tau Fiafia. A e ala mai foi o le tama ma teine. Te wawa ia tuto ina ma le lo mtua. Il tama ma le tina pi i eise mea i lo Fiafia. Fatal noa. Ia i tama i eise mea ma mafo lo mafo fau. Ia whapea mai lor ko inga i oe. Ia ka mafo inga ka umanginga kalakula ka pensionga a sau fure kamale avak. O isi nga me mafo mafo fusko inga masido bakua. O le i a ko se kula o kalunga hu umari se lengi kongre account ala fu mai aka kangi kere fongi mama papa wa mai oi ia le faingala le leo papa wa mai oi sko inga ale manguia fa fekai ya papa maliro loko e se me nga se I fa ka se me vai le faingala ai singa le pa ai kausi ola kiki ya wa makua kala pension sko inga masido makua ole ai kausi ole temi le tatu kausi kako kausi kako ai do leo fai fa nga fai ke ko ru ko kausi ko ma ko ru fa mangifi kau ku fo ilalo me nga ai sil ko inga malo ko la pension ala balita yao ai lo fene tino fuai ala so fu alu tamam lutina ia sto in misilo matua ala kaya ko kope ia mo mo si fa nga mo wa ko fa ka se me ave ingo se ki sko in misilo makua wa fa singala ngonga de vai masilo makua mas ko inga wa do ku ia fia mai kalo fa sia ka kam le wa kai ko ma singa fa kwa o mai ia me siri e kai fa ma singa ka sa me siri nga mangi o makamai I know you have another woman. Don't mess too much. Ai do le adu alu de fa ma singa ai la ko ai singa e do mi ngoi ngangalo de fa ma singa ai la ko ai singa ia ia fa penga sia ka ko menti o Sofia fil tayao Matalo patwai lai nei tatu paanga malama nunga tatu Facebook nunga tatu YouTube nei tayau malor si fola udele sanga longo fatalo fatu fatali mafuta mai le nei tayau fo vi leli fui vivi fabai fatalo fatu tatu proklame malo tuia Anastasia malor si fola udele si apita malo fatai channel mafuta mai tapu tapa alo fatele atu baru yang nga Sam yone fatalo fatu malo moria tolo faanga iso uso ya aleki ya dia leli Pepe Johnson fatalo fatu tatu proklame le tayau o lepa Malaysia fatalo fatu by sini Australia Cholo fatalo fatu ya cholo te ali malo faten mafuta mai Nico Titia so ifo laude le fatalo fatu ya upu afa fatalo fatu le tayau hi John ya malo si fo Maria ya mtotia Mortensen fatalo fatu tatu proklame fa pena fo ya Fiona Mackenzie le fatasi mai nai Nebia Ekwati tamati talo fo se usia ekwati kama malo se fo la dulei mai pole Australia o amar kau malulu wa você que kako tua sa fatalo fatu malo se fo manuia te tele mafto mai le fo tayao Brisbane Australia lo mafto mai ai so ya pena amo ya bale fo tayao lo mafto mai nai Samoa pa ile le ya pela amo ke fu ngase ngai do so nga yoi
Sei au te fotuari whatalo whatu whaafutele nei tae au whapena fo i se usi a sai tuanga brother. Alo whatu manu ia tele ngā luenga lo whengai ma oe. Whalongo flowers, whatalo whatu nei tae au, malolo se whalau de lei. Via de tupitala lo mafuta mai sidi au si talia. Lea ngā upu tomuri whatalo whatu, malolo se whalau de lei. Apena fo e whaafelo ia tu whaafo wina tani eru. Ia pale lo tatu paanga, tatu ainga lo mafuta mai nunga tautua. Watalo fati a fanene te vanga Yosefo. Ya manuia la nei fo taiao le matamatatu nei masio tamai atu pai sini. Ya malo le fa malo si malo lo sai. Tu te mangalo lo fenga mal tatu wa tru. Sina fa Fiafia Mai musika su Fiafia yo lo fatuai. Awale mtanga tu te mangalo ngal nei vayaso. Luas fuluolo minuto cha dele tulas montasi. Say
Oi, loi matau apa ula manai pepe senga mo tātou le tai au. Ina use balte bela wati leo toe lua se football iwa minuto talo le chula se football e lua. Ta le chula se football e lua on se mai foi lea. Toi fasala wino tatu tala bai sa mo pena ili tau tua udanga le fionga ngan man. Tipi au tanga baya. Ya leo tala tatu ulaina. Tolu fitu tasilima tolu fitu tasilima tolu. Ma futu mai na tatu tamam tina matue mautu malawa. Lolo fo tatu watu no fe leva na te ma futu mai. Tatu tatanom tatu fasoa. Pau te loa leo toi tasi ere vai aso. Ia ona tatu wo olola ia lea ile whamanatuino le tuto tasi le tatu watano. Ao laha saulangona, laha se fina ngalo. Ile toe la langa ina mai lea o tatu ta longa, fa Samoa le ngato fui leo tatu tunga baa. Leo o toe amatania ia telo tatu pukalame mo se singafu o le whaata waina. Le whaata waina o le tuto tasi o Samoa. O le mea pito sili o na taua. Leana sa ili maloa i nisio i la tou. Nisio i la tou a whailangi le wholauma. Na la tou sa ili aili tuto atasi o Samoa. Ai whaftai o leua toi mawhai o na toi la langa le telo pokalame. Toi la langa le telo pokalame le whaatawaina o le tuto atasi langa le me tau na tatu whai. Lea la soulangona. Ia lewa whanol tatu leira tolu fitu tasilima tolu. Tolu fitu tasilima tolu. Fatalo fatia fui vivi fa bae. Ia fa me mafati munga ia la tui Amerika Samoa. Ia tatu fasona tatu tatano leita tolu fitu tasilima tolu. Fatalo fatia le fionga konsular tatu malo. Ya, la fionga ya por salue fa pole lua malatu ofisa. E foi niso udanga betul tua tono tatu moto Samoa lo mafuto bai lungo tatu klabe nei foi itaiao. Palor fa mano lo si. Tali statu wala wimbo leatu lang whaftai tere laba. La udanga mal tau tual tatu kampani ole eveni. Lango lango malo sel po kalame Fiafia Mai pe ona yaile nei foi masina. Ya malo whaftai. Ya wale ngale anteo sa una ia tatu eveni o nalo ia tatu whanoloa. E na i mangele. Pila wana iai ia latu tau tua lata le malai valele. Tau tua masani mo tatou. Leo tala tatu leina tolu fitu tasilima tolu fitu tasilima tolu tatu ono tatu leina talafa. Bai fo mo ia te kia. Palo se fo moli. O moli kaya. Ia. O fo umanga fa o ke Amerika ia o ia le ko maka kali be le uri. Au yo. Ia. Ma le ma yo lo fo mga ku ngai fa chot. Ia ma ko fo yo so ia le. O so yo le kakola iki le. Ole kono amale. Male markanga mori fe wa ia la ia. Ia. Sekia. Le me ka kaunga fai. Me kaunga fai. Tunga ba. O tatu talonga ke kiti lo fanga solo terminei. Tatu fuala ia talonga ke kiti lo ia le ua 5 au ke kiti. Na fie ma au tomaita. Wasili aku le kausanga ngai lo kausanga ia mo ia le ko kele va pegi au. Ya, ngang ai wa fai singa le vai le koi fai ia. Me nga ia so ia. Le likiki. Ia. Ia se fia foi nga ka ia, ro vo ia alfa fonga mar kala la wa. Le nga baso ia se kasio. O so ia ko. Ia nga vai kau ia ku no foi mar liki. Ia. Le koi fai ia lo foi mga ka lo ia oso le. Oso fa pe la sa ol me la fai. O mo fa ka ua kwa mo mo fonga. Aia. Ya. Ale ia oso ia
pe vai aso a ko fa le fua a ele ki fanga a ele ku se ki or ka farki fanga mai mau a ko te mi va e ke ia se fua ai sa ya o so fo inga vo ya e kasi se la inga ko te lo ku va ai sa ka kama vo ile le po o ye se luma ku e ka la ka vai ko a vela ka ku pe fa ka sa ka tike Wai te mio le, tau ngō fie fo ina wai te mio tīwanga. Te sila fia fo i kainio wharki whanga o sainga. Sa a maka korsu senge le kau al pepa a whai mai ora se kau kāso. A kau mole a koe skoi ngā pēt mamai a whakala la ko se aka. Kau mole a koe le sunga pēt mamai a whakala la ko se ki whanga. Ai o mai ingo kofe ko e aka. Ola, mai foi com essa o mai le atale vai lá le aru pelo solo ku pula la ele. Pe yor kambalanga ke de se ringi ade do lang. Ya la mala mala mai un por ar sai ngala fai mai ya. Ngale kaua male Apa wala ko me ga fai va ka ko va fai kala fai mai umma. Okil sifi. Thank you, Jawab Table Fasoa. Ya, bagus ya lah. Ngan wekan ke yaso. Tai, Faptai. Ya, se vai. Te pele wati leo toi 2 minuto talo le tu la smalua ta tu wala talofa. Se fo manuia titia. Palo le sai mai o amali tai ao. Ya mangu Faptai. Le la so ngona le toi la langa mai le telo vaenga pe ta tu te fala ngolongo ta penanga ta tu se Singapore. Maria kele ni. Ke la langa mai ngau. Dia ke pe o ka sina foi a soia. Ke manga kua ya ku nga va kasi. Ole pau kolo mai le siku no mate ke kau le siku. Ke le pe palo pala ko yo pai pe solo al kaulanga. Ale mero ke maka inga ya soia. Ke mio ya ile fale ki fanga le starlight. Ia. Maka ki fanga nga tivoli ya sola. So le kiu me le siku e kau le siku so. Ia. O mo se me hoa i ka ka fa o i maka ia. Ola unga ia mai kau nga vai kau o ke mio. I le mako vai ke mi. Mo ke le fa fianga ma ia mo fa le ainga vanga le e asu me ale le me kau sa me lungon ma ilo. Ia, okay. Ia. Ele ngi pepa pepio plastic e ngi vai kau. Asu mai lungon ma ilo la o ya kelo fa le ainga vanga le ku solo i ke le kau langa ia pia. Ia mala o mo e vanga le ia pia i luma fa le vanga le o fa le o loa. Ai ka mai ma ko mo ku sa vai. O ani me aisa e va ai o na vai temi. O ani me ai ko fore ainga. O ia o ka ko re kale ma tsa sui. Okay. Mo fari fofi. Fari fokalo nga vai kemi. Ia vai kemi e walo ar suiten sao. E o yo manga mo me ai. Ngele o kele fo mai. Ya ma ngai ya la vai kemi ke mai ko fo de mo fa uri la ko ia. Kele me ai. Fakau solo ka ia pia ma ngai ya fa no ma ile ko la langa ma ngai vai kau. Ya. Alwa ya ma ngai ya. Ma ngai Yo. Okay, kele ari me ai yo ma ai foi ngal ku ko kas. Sa. Ia le. Ai alo fa ku ke. Tai, wa pena foi Maria Taiao. Lewa ia lisi va fo o fautasia manono. Bye. Lesi vai ngata ua le lo toi titilot ona o lewa. Wa ila lo toi sa lisi fautasi fo le manono. Ai ngal tai. Lewa ia lisi la tu va fo. Toi au mai o ko fa longa tu lunga upenga te fai langi le toi au mai al kapiteni se wanga le al kapiteni Little Winner. Leva telefone le tangata le I fa ngata malea. Little Winner, kapiteni Little Winner. Le sa kapiteni for kion sinda. O makuala o vai ku ngo upenga te fai langi. O toi fa longa. Sa ma o nga fata sila nga tu spa le rimma. Yo au vai fa pepo fio lewa ko ngai mai. Ia le tatu tu ngava. Tole. Leo ko kiri ko ingala foi la coisa me va. Talo fa. Era porque kia. Valor se foburia.
Alo se kuma ia da su ni kaya ko. Ya, o mai le tai au la son fu bal balulu. Ya, se ki au. O pele. Ya no famale anga le le ta ta le kan. Bi ia le li. La so si la fia o lewa ta pela tatu si singafu a la so la ngona le tuela langa mai le telo vaenga pe ona to au mai le tatu malo. Mo le famana tuina le tuto tasi ni tu sanga. Isi le fia. O yo fia le o ko yo i sa mo. Le famanga kuino ku ko kasi sa mo. Sea. Anga ku ko kasi sa mo sa su ere. O ko ko sa anga ma su ere ile o kasi sa mo. Ke fa ke kaya la o le ngi fainga ma. Wa e se kofa e konga. Pai donga le ile ia ku ko kasi sa. Tanga lenga masoe ia. Ka wa si le fi. Ale me o ku pa. Ia ila ko ko sa pe ia mai e fainga ma ro sa mo i ko sa mo ki. Ama ka ia le makanga ke wa no ko. Ia o pe o si le ka fa ma no ke. A ke wila ia me ko mi. Ar ku ko ka se sa no. Angale ai ia ai ko a foi ma ko ke le la ko sa au ua ngore kau suenga ma ro ku ko ka se sa no. O lo fianga la se kau o se fu a moa ngi. Il ka longa le kiki. Ia. Ua makua kele au kiki. Pafkai le whainga malo le. O kanga kai ma fau le lumanga i o le. O le akungu. Ma le mea nga ma fua i o nga kukua kasi masa o loko sa mo. Le ua fua i le ngi fufuanga ma mau. Ufuanga ma mau le. Ai o la aso. E a whaisi singa fua. Ia. O le mea le ka ki fia i aso. O le whakau o le kolo e lusfu senge kama wale le kasi e se kolo a pe e mika le uminga whiwhelwa i ale i pia le kaulanga ma ai a kole i makai ale maka kirikiki o kunga wa i a mo meo uvaenga voi o a onga e whaila ku kauvanga sa vali. Le ka ua nga mai kaini. Inga ua alua. Ia, ua pea ua kale fia holele ua o e siame i o whamalu o whaka ua e samu. Ale mea le kaunga makua whaka ua lele. Langa ko kele ia kangaka o re kako kung. E ufo i kangaka o le mako wa inga nga ave a wha fuinga ia i wha polonga ma wak whaka o. Ia le po whenme o yengi inga ia kangaka. Ai ka ke fia le ua koe o le uko e a se ko fa le whainga malu. E ka unga whaka ua le ia le vahenga le o le kukuakas. Ia le ana o ka vai o fo ilai kunga va. So le maanga ia le uko fa. So le anga kelinga ka kupesoro wa kalu sa mo e whaka o saka pao e alo so. Ia a todo o lewa man tu fo ile fato e fuanga fo ile a walenta pena na itu nga kulula. Ia o le fatata te atau amatamata al me pisili mtaua le wanga i moli telo tatu fautasi ono tatu fautasi pe on tau falangolonga tie ai e langona e o tu tau sa fo ia wa tele lo e ke se la fia kia o aso ia le mako wai kai leo ke mai kauale na sa ia le mako fautasi aso ia le o le vale le sam ai sa pai kea ia sa ia le mako faukasi langa o sa ia le mako faukasi aso o ke dopo se no le lima o kausanga ngo va ai o lo kamanga alu sa alo le faukasi al mako ngai va na io o le lima o kausanga ngo va ai le faukasi al mako o sa pai kea ngai va na io ar kamanga ia ai ke sila fia ia o aso ia e mawala ainga e mo meo ainga pakua mo wai ke laku e kasi pakua mo ia male me e mawala ka la lima ile nga kai
Ia maua le ia a pela ma si foi lunga le ke la ko yes fasima moe ia warua ka la lima le nga kai ale kai mer ka ngofi al kai mi foi nga e ke fi o so se kupi ia ai sa a sa mala io a sa mala lu su ka la me se vai ke ka fa si singa fu so ko ki kia umar vai so e ko kia umar fu e ka fa o ele lu su ka la nga inga aso e kai mi o la e kau sa ilingi ni kupe ma il ka ko ai e ko alo pu lo ke kia le fainga ma lo kula mai ngi te a mai te lo vai o fa ka o ya la ko ko kasi sa mo langa o kele ia so fu fango ongole ongor como fai e ku ia ko kasi sa mo ia mana ia kai ko ia fionga parmia mare la ko fainga malo ia vi ele malo fa tai ia ono tatai bi alo ma watu lo fina ngalo fa so ia ma ia tele le tai fa tai so ia Debele wati leo toa sifuma tolu minuto talo le chula sima lua. Ya lena o le tato tata nomo tatu toe fa soa. Ia ili taua. Esa nga ufa o le kasi le afi anga. Lea itu malo lea fu ina ila to va. Va lilo sami. A fa pengi ila ai ki walu. Manganga o ia nguo. O tu malo lima sudasi a maingi fau kasi o kase ku. Bimanga ia fa penga. Sau ale ku malo lako au mai de lako va. Fai mai ale va ale ku malo. Ya ngai lo le ku malo malos. Ika ko pingi no sami. E si o mai foi ka mai ki mai moku e o mai la upolu. E mai ko fau kasi pe ku kusala walo. Fa koi foi. Ai fa tai ole u tatu tata no tatu fa sol ni tai ole tai o to de langa me nei vai ngai. Ia wai. Ese de manga ia. Ia u tatu fa longo tu wai. Ia wa vai lava kai se asa mongi pu pe pa fu ie pungi pu. Ia ole mai loa. Ia ole mai loa ma le lau fa i ma le lau u. Vai nga vai kai. Ia sa pasui ma le kali ma le se kongi i kong. Ia nga le u ma kongi la pisi tu lo fa fonga le tu. Angi vai kai ola. Pai le lapisi le kelo i pupepa. Me wa, o skeva le suinga lumo i tato. Tal sia ta pinanga tatu si Singapore ni tau sanga. Ai me se tamu sanga ki tolo fanga solo. Te le o ma ua po o ai ni au. O le wanga i mai lunga. Io, te le uloa. Tama fai pentato so ta inga sa mo tatu tamu sanga le langa i maria. Te le tamu sanga le lo fanga solo. Temi nei. Atone maua se tato update mai niso i lanto. Olo itu tono tatu committee kit mo mailes tatu tari talonga ai fa balo tatu watu balo sai balo fo ila pale tu fa balo fni mal ne so fo fa si maru lu ne yaso le manga yo le sulu le la e fa ya ko anga le la o ka makau kia anga ngila ai ba yang le maru lu de sai ku ai wala ke se kia le sa wala la Ngai alu buang ele mau si kai di fa pere isa check it fo ide maso fu mafanga fanga fa ya ngalu ngai fa fo ai pere fu mafanga fanga fa ide fu mafanga fanga ma elang vede la vau kau siau kanga mea ya ba fui ngai au la au ai fa ide fu mafanga fanga ye ke ibu uma kula fui ngala au manga ba mar ko inga ba mau or karkali karkas kali dua kali kor kali falau so Bawalo ya kali falau so pulo lo bali afua ya dale jula sibalua te fasalawina tatu tala Samoa Radio Samoa taslima ivatol amo Ua mawhai o na awada tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolanga malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Po kalame le leimo o e talo falava. Ua tele company whaatau taavale. Ua whaasala ina tono New Zealand. Talu ai le usita ina o le whaapi ina o le SIM card. I whaamalama o taavale o loo whaatau ina tono ala tau loto a whaatau taavale. Tu sa ai mai inga o tula fono tau whaatau taavale. A whaasa moina le SIM card e au noa ma le susu ina o lona winga o le pepa anga sala.
On mawai leo se manatu pe ata tova ai I awa onga faa le tuspa ia. E faa sala ina ele tuol tangata. E faa fiti mana na lana lang sala. I lalo ai inga matula fono tau amia tonu le tua mua. O lo faa fiti mana na la wang sala. O lo te ena lea o le moni e anga sala tangata uma. E lea I fo I se amia tonu I lalo le la. Lua, o lo te ena lea o lea lofa faa maangalo, faa mauni o le tua. Pese salamu amu ia tangata, ua faa maangalo ina lona so di tula fono. Ma ua ufitia le tua la nanga sala. Lona tolu. O lo tau pepelo ina leo le tua. A faitou te, faa pea tatou te, le ianga sala. Ua tatou faia le tua, ma pepelo. Ua tatou iloa ai nei, I lalo au ia ingo tula fono faa le ame tonu. E lea I lava se tangata e faa la ina masao le malo le tua. I sana lava ame tonu. O lona winga, ua nao tangata anga sala, ua tau ame tonu ina ile faa tua ia Yesu, e fai mo lato le malo le tua. Fetala Yesu, o te le sau mo e ame tonu, ai mo e anga sala. E te fiu ena nala u sin card mai fofonga o le atua ame tonu, ma le malama. Talia nei Yesu e vea mo faola, ma tau atu iaia wanga sala, e tau ame tonu ina ai oe. Mana tua, ele lei mo oe. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu funeral directors i le lua ono lua tolu fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafesilta ai le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, nufoa, lau, stage maisi, veri mai loa sa Taj Singh I le olua lua, limatasi o limaiva lua tolu. Olua lua, limatasi o limaiva lua tolu. O le kawashoa o lau kamuwha ni inisiua e tautua mō oe ma e pele ia te oe. O la mātau au aunanga ua iai a lii matamaitai ua uma o nā o tauina e ngā lulue whaatasi ma so o tau au ma oe ma lau ainga ma so o se whaala putopotonga. Mātau te fitosoani e whautua ina oe ma lau whiliwhilinga te tau I teimi o whaafi tauli. Au aunanga e whaatuatua ina mō oe ma lau ainga I so se teimi. Cover Shore, here for you every step of the way. Mafatianga Aveile atua Aveilo na pinga Sauni Amene Let's go Talitonu,
Doi tasi ni minuta talo le tula suma lua fa fonga le tatu wa tunu pokalame le mo oile mtanga le vayaso. O se tatu pokalame fa le nganga fo le namo tanto. O mata wali tatu fo launga le nei yaso ngafua. Pa malos au ya te tatu yo tiuta mo faiva. Ya fa tai mo vi le li. Ma wala no te fa fonga ya ile up fola le tua ma u fa longo longo fo ma. So mai le upo le tua nei fa fonga le aso nafi. I tono fata fai taulanga. Yo le la we fa longo fo le yaso ngafua vi le tua. Ro pela nganga pa yo le li e te tulu ina i tanto. Fa lo tele la na fiong pa ia pe ona tatu fa longo i le nei tayao. Dice la tole walo atu mo tau maftanga malo longa vai de vave la ngafua. O kali ke de vave. Ifi yang ale mandre. Sa wale mandre la to uma. E wakase furulu. O Sofia Fia, ala fai de Fiafia. Fai ngaluenga Fiafia. Ai male Fiafia i lo fale. E wa ke fa no lesi. O te Ya, se baltado por calabelo tato no le tula suma lu suma fa fonga do fa salawina o tatu tala mi Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O se mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau le tio whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo lo tātou atunu o le amatanga o le nei fo i vai o sa fou o tala mai Samoa. O te pena le tu malo palota o sa whatalua. E mo mori lo lātou sui whaipule le fionga atu i pu a fuatongi le toa. I le vaenga wha abu whai o le whaatua tua i le atua Samoa o tasi. O le sfraido le vai o su nei. E peona wha i loa le sui whaipule le upenga te wha i langi le fono wha vai. A le tu malo. O le a whaatino ai lea fuafuanga, i le se fulurua i lea waudi. O le a whailo i ai le tu malo palota, i le maonta i tonga mau, i le sotofi i le se fulu le tai au, a o lua mana i le whaamoe moi i le se freile, lua se fulurua o le masina le nei o me. Mai pei o le si le fia, o mai o na whaamavae ma ua talia foi, e le te tai ma le pati i wha upu whai e pui puia i a te taua tangata, le whaamavae ngā le sui whai pule, na tau wā ma manu malo,
i le fua lea vaenga wha upu whai le palo ta tele ia au kuso o le tausanga o mawai. O le whontanga le pale mene le vai aso fau le aso lua sfuru ono leo me, o le awha ilo ai le fionga le fonga fitalai le wha ai unga le whaipule o sa fatalua, ma wha tino ai loa mai a inga, o le tūla fono whai ngā palota, wha pēr tūla fono tū mau, wha sino le wha ngafua le no fua o se tū malo i le pale mene, pe a fia avea masui o se iti pāti wha upu whai, se sui usu fono, lea e toi whai ai ma le whiriwhiri ngai ala lea, i se palota lai titi. O leo toi fo i e wha au na tautua i mtanga aruenga leo, whale pui ma le toi fo ta ina le tai leo, le sunga i ana nai vani vai, ina ua mai asu enga wha alo toi whale le mtanga aruenga i tua inga, o le liki lea le malu o le malo tā penanga o se wha inga e sa i di ai fuala au wha sa ina, mai le ai se wha mauninga o le iai o se a fianga, o le tai leo. O le taunu unga o ia su enga ma le whautuanga le sui komisina e toi whaafai ngā luenga, na tu ina atu i le lo ia sili mo sana i loilonga, ma whaamau ni ati di ai e le ai se whaamau ni ngā o ia tua inga. O le tai leo ma se malu o le malo e umia le tūlanga wha leo le tā ai lua, na whaamalo lo le tū mau, ai whaia su enga whaaloto i whale. Pei ta ina whaamavaile leo tā ai lua, le sunga ia luani va iri, e le imae a ia su enga. O Januari o le tausanga nei na whaamalo lo le tū maua ia malu o le malo, ina ua tua ia i le liki ai o tāpenanga i se o se whainga leo, na sa idi ai fuala au wha sa ina. O le aso sa na nafi Samoa na taunu uai lo tātu o tinu, le tamai tai min staan ta ngā ruenga o le tiute le malo New Zealand, le fionga i a Casey Costello, i le wha moe whaia ni tala noanga wha vao malo i mata upu, tau i soli tū la fono e a fiaia tunu, po o transnational crimes, wha pēr tau pule pulenga e wha tino ni ngai o inga wha soli tū la fono, po organized crimes e pei o le whea vea i lea, o whala au wha saina. Wa wha iloa i le upenga ta wha ilangi le mtanga ruenga leo, whale pui ma le toi fua ta ina, o le awhea i o Samoa e le tamai ta i minsta o le tiute o le malo New Zealand, o se isi leo matati ai so tanga o malo e lua e wha talatala noa ai au wala, e fesoa soa ni ai le tau fia, o ia whainga sori tū la fono i le vāua tino. O ata o tanga tolo o tua ia leo i sori tū la fono e fesoa tai i le umio nā koti po o fuala au whasaina, o lo o wha ilo ai tau sanga o le mātutua manu u mafio anga. Pei tai o se whaasara launga le mtanga luenga leo whale pui ma le toi fua ta ina, i le wha ai ungo le nāwā i aso o mawai, wa se ai le fio anga e sau wai, le tau le lea o tā iai ma se malo, le ana wha ilo o se tasi mai le fio anga o le tongo. Wa wha ilo le mtanga luenga o lea tangata e mai a fio anga, o lalo manu i uponu ma whanga i savai, ai le o le tongo. Wa wha malu luai mtanga luenga le fio anga li se seo le na wha asara launga, ma au mai ai ma le labta inga ma le wha tuanga, i wha amatalanga e tu ina atu e wha se ai, le au nanga le mtanga luenga o leo. O se whainga i sa i le aino o fuanga o loo masalomia, o loo wha tino ai soli tū la fono e feso ta i fuala au wha saina. O loo wha asara lau e le mtanga luenga ata masuafa o e ua moria, wha pea o latu wafio anga. O le asfaraila le vaya so nei e ilo ai se wha ai unga le wha amsinonga wha i tū malo. Le talia ma le te ena leo le tāno sanga le lo ia sui wha asara lau o le polokalame, o le maota o vi inga i sini Australia. Leo lo fina ua i e tau fina su e hino o morianga po le strike out, le whaia leo wha asara launga tau wha leanga. O lo wha vai lea fina unga i le mau, e lei se malo si anga wha le tū la fono le wha amsinonga i Samoa, e tango fi aile nei mata upu, ona o le ua tangi e wha mautu i New Zealand, a o e ua moria, e au mau i Australia ma wha foe aile la au nanga wha asara lau. Ai o lo fina ule lo ia leo i aile malo si anga wha le tū la fono, o le wha amsinonga Samoa, e su e ai morianga ono i la ua lo moria e te re so tanga i lo tātu tino. O lo fina u fo i le tua leo, e ui lo wha mautu i whafo leo au nanga wha asara lau o lo wha foe i la ua lo moria, ai o wha asara launga i lunga upenga ta wha ilangi lo o alwai lea por kalame, e mawhai o na mai moina i Samoa maso o sea tino. O le asa freile, e au mai ai fo i le wha ai unga le wha amsinonga, pe talia le tāro sanga leo,
e wha o ngā wheso o ta inga wha teknolosi I lunga o penga ta wha ilangi, e whaia mai aire mōri mau tu ufonga, a le o lo tangi le mata upule nei. Tala amata I o le vai o sofou, Pui pui lo a inga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tu I fulu, a whai ngono lima o tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po o maua fo iso walo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lo tu I fulu, tanga iana I le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz e vave to e whai ngō fie, mō whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu, o valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na I loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui fulu. Ta lofa lava, o le si ufafonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau Mua mua ta milo e buli buli tau tau Upe va e tasi a e faa e tole lau lau Timu maa maa fai malanga lo le pe asu e se la au e fua tele nau nau Mua mua ta milo e buli buli tau tau Upe va e tasi a e Sepuluh minit leo cek dele jula se football lu pele fa fonga ba ia di si dau tatu musika fa Fiafia ole oli ina o mai atu tatu jala mai Samoa lona toi fa sala winda ile nei fo yanso Dale jula fi jula fa fena nei dan fa te fa fonga ile tatu watru ile toi awinato tatu jala ile tatu le fonga ngal mon mada tipi au tanga vaya ya e toi mo le si fa ponga le sa tale jula valu Ini sela tolo ba futa ba isa mo fatalo fati ya sita pese ala ibaa. Malol si foponuia fa mole. Be mfaira mole atu ia matolo fa anga si matu au kiti mai nga uta vai. Oh, oi ka fiola. E fa ringa mai la leo mai uma awal mako fa tu malo. O nga uta vai nga kai vai o sili. Oi ka fiola ia mole atu alo fa anga. Mato au kiti nga uta vai mafuta atu inei le pea i polu. Ia momole atu alo fa anga i kalo fa ia momole akolo fa anga tatu au kiti
ngai ngau ta vai o ngā kai vai masiri o kā koa palo di whare whakalo sia kalo whale au si makoi ku malo ia a tonu le amo mai pole hasi tala mai talonga si kau wa ai akwa kau sa ili waru le weekend o tau whai sa ili mai si tasi fo ilia ia e tatu talonga ki kiti fa Samoa ina im whai na mau mai nei tatu tala o tu langa lo i talonga po o aingi au apiko irunga o aingi au o lewa ngai mai irunga Sita pese i vai fa na update mai pula tu langa bo yin tatu talonga wo yel terminate ia balanga fafte ia tu le au langa tu tatu eveni Pacifica mo tatou eveni Pacific ia pole la tu langa malo si fo tatu club le Fiafia Mai alo ia tani nga sua fe lava na te mafuta mai ai yo fo ai ko ia so se ringi fa ka wisa mi ai ringi ya suma a nga ngafi makwa ke le me food o ka ke le me food ngafi fa makwa fa mafanga fanga lele watu wenga ngafi au le bai maua ko ku ulila lo nga wa fa vela fa manga ya yang ai saudola ia le maoi afa pel fa eling yang ngafi sa bol fa elingi afa pel fa elingi malau pele kam sau ia fa pel fa isala edu fa eling alal me kuai o sole me abre fa fingal venga fa wale me lo wale kaya fa si ki manga il sto ina masino matua fa masila kama fukanga le uni yoi fa si me iPhone mo la ua ia fa si la supo le ai de le ya nga mo ngato ina mana ilo matua a ko enga ngafi oe ku le yang e mo lau kele a fa pela nga e alu ngi kaya ma fa pe o lava ma ko ya ka unga le ngafi ia pe ke na ko sa ia disi ka ka mo ko office ma le sangwisi ia sa disi ma le me ai fu dia yo o mo ai la ko e mo fa ai elingi po kamangala la o fa solo a ko office pa ka api e ba nga vari ka fa Atala fatu leu sea Michael. Para lo fatu ya bala inga lo mafuta mai ma Wellington. Abalo tu ya Josephina Collins. Lo mafuta bala inga na imbele pode Australia. Beta vale lugar al tele fai le mu to fai ba. Le fatu abatal vayanso. Tau tu anar sa ngale mu lugar al tele. Ia fa pe fo ile mo ilato uma lava le na o lo malulu ina tono latu ofisa ia fa ima kura inunga fa ima faisinga fa mastino le titi fo ile mo tatou ia ngalu tono ofisa Sipul family ta tele jula semua lua a fa le jula semua lua tali watu proclame tau jola udanga titi sale Samoa manu ia lava singa lo fengai mala tru
legacy in every single beat. Kamate, aho. Novo file mo tau maftanga le nei foi aole. Musika pale radio Samoa malan tau tu nei. Tato fisa autu I au gilani. Manu ka pele fa foka ba iai. Se football valu minuto te le jula se football de lua. Patalo fati ya it's a peta. Malor se football ia mafto ba nei mangele. Opo ata tau fusi fatalo fatu fa tele mafto mai. Tumu ia Samoa talonga fa mai ole tumu. Ya, tatu talana le update mai ni se le atoro mafuta mai tono tatu watno. Ai, ala si sa ini pola tulang wi tatu talong. Ya mangko foi la kamala ya. E mawala ka. Pe papa ngi keke foi le ku kongola ka ako. Ya ngoka ku ala ri la la paolo. Ya visi mai ali e pisa mai ala e ka kongola ka ako. Awa ka kasimila ka pe papa ngi. Mauala la ka pepa pankeke koru ka la pe fakala. Malaka fangu vai o. Makua mangaia. Ia ngare halo lua. Malo ka. Langa mai la ka pepa pankeke. Let's go. Ia uma ia le aso ka longa awa pepa pankeke. Keke pua mangaia. Ia wale le ave vesi mai I le si umoa male. O si umoa. Que lo tisi umole va kau gia kako ala bebesi mai samuntar tisi umola le. Okay. Ya saudi si pipi. Wa esa. You're the one I knew we river when the history flow. Ya bu wa bebesi kako tisi umola le. Ah, le makwa ke le tisi umola. No one left to hide the beat hit us. Ya la bebesi ya la fa feel awa ya. Find the light from the banks of the water to the heat of the street. We carry the legacy in every single beat. La ko fa penga mai ya fa feel ka fa tisi umola. Swinga. Si ori si umola si pipi. Afa pe ori eleng ori koe le elengi ale Fiafia si umoa anga isa olo ka ko makwa fanga le moa makwa fanga le moa e peki fanga makako size 2 ya lava ale Fiafia si umoa ai de moa Esa le me vezi kaku sa munda la ko e vezi ale ai ta le kala sido mako al sido makwa vezi dang fanga wala ngi ai palong lo mako ki ngalo ngau dang fanga ai kala makwa
Pisa so. Vivi sia kamai. Ia nga fai malo makua. So ya, o ko feo ki pe ko le ai. O ke vivi sia o ko ol mangava. Ape ako pisa si me ako vivi sia o ko ol mangava. Ya sa o le si o makua. Ia de fa pe ai akun polo kala ir fa I turut favor. Ela kwa isa o ya ka ko mangava. Te feke lo par ka ko mangava lim fa vai nga Fiafia. Ia o me wa me le mo ka ku wala va ma ko ko de nga. Pe si umo si pipi. Ora si. Te fa baloti na jamam tina matuale de yoli. Yele mia bua fatalo fatu. Malu la blo ngosai. Malu fa malosi. Aluenga de fo ia songa fua fai malia nga aluenga. Ia okay popoli fua ia langa e vivisi do ma fo fau. Ia langa nga fu ikiru mo feeling. Kul fedi. Afa pe e kuku la lau ke maka kalonga e se de feeling afu o so swak. Lua 10 minuto te le tula semua lua. Fili e au mai le savili tu malo si matuli satani ia solo muli le ai so avanoa lo Fiafia ua ato suli ese mamao ile vasa lau awa te toi te pa ia ine e toi vai ai ia e mana tua e te toe te paloa e liu tupua tuli e se le fili satani le aga e oti ai lo aganga Yesu o lo omana o satani ia toi lalo se soli makuai soli pala le fili. Lo mai mau Ua malo si mai satani Fato i lalo ue i le afi O so fa malolosi Galulue fa maona Sula imo lana ngaluenga Tau amo fa atasi le avenga Awa ete toe tepa Yaine e toe vai ai Ia e mana tua te toi te paloa e liu tupua Tuli e se le fili Satani le aga E oti ai lo aganga Yesu o lo mana o Satani ia toi lalo Se soli makuai soli Soli pala le fili te toe tepa Yaine e toe vai ai Ia e mana tua E te toe te paloa e liu tupua Tuli e se le fili Satani le aga E oti ai lo aga Yesu o lo omana Satani ia toi lalo Se soli makuai soli Soli pala le fili
Lea ua a fale aso wa kaulonga kuri ese lau feeling sa buat ka. Simatuli, satani, ia solo muli, lea iso abanoa. O pia nga walu ai malau feeling. Ba ka kau nga kuri ese nga feeling. Ilevasa. Ai lolo Fiafia e o popo lau feeling. Pia nga ba be nga mo oi mai. Wa fo i fa so nga feeling mai au kia. Ya me sel kama fo idea de bo vi si ala nga wen. Ma i manga ba lu apa pe de far ke mi a. Ya por kama fo ila le ai. Lo umar ke mi le break for mai. Mo fo fa kiki, mo fo fa kiki. Ia kinga mai ia lavanga. Lavanga o ko ya. E oti ai lo waga. Olo omana o satani. Kuri ese le fini. Kuri ese mal fai fini. Wa on mere ka ko. Kene me Fiafia de fini. Ya ko mo muri fai fini. Eu ba engale aso ai. Marca fiki ya. Fingale fini. Fai marira son afua. Fai marira son afua de mang. Soe mai mau. Hua malo si mai sata. Ya foi ngai ala ngai de mo Fiafia. Ya ala ngai de mo Fiafia le aso. Ya nga foi ngai ke Fiafia ke ma fau ya fili. Nga fu ya wa e de Fiafia ngi yaso. Ska mai mea e kas ka mai mea e de Fiafia. Ye wa pe ya o fasalanga foi de kuru fa fo. Soe vai ai. Que faço essa faço lo akoi. E que no winga ngale fili fai mai ferro wa e pisi de un ka. Nge ya me le fili kamu fai de peki ma fasi yogi kangaka. Anga mawa le fili oe ya afu. Ngai ala mai e au de le ya ba nga pe o le fili. Ia solo muli le ai so abanoa. Pa pe aku ngala ngale fili ma ba koi ma oe e. Mama. E ma nga wo fi oe su kama kama gi po fe wo. Luas pun valu minute challenge jula si balua. Yo afa fo le mantre. Ja wala fa tuai na ya tatu tamam tira mantre mo to malawa. Ai ba se la tolo mafuta mai mo tanga ngase afa le jula si balua. Tatu to tual diti sel mo tanto mai Samoa. Fagalo nei mafaunga pe aisea. Le alo fana ve ale mata ua. Faavae Aone ua vea mateu Ua mamae Ama vai o timunga Ua langi lelei Te aese le pongisa Na ilua mea uma Oni aso alelei O aso Taula itonu ho manaonga Ama vai o timunga Ua langi lelei Te aise pongisa Na ilua mea uma Oni aso alelei O aso ua masei Faile tonu e iloa lemoni Olo alofa Sa ili sea o ngā amata e talawhea ngai mo lau whānau witi. Ai maise I taimi taungata o le soifuanga. O le St. Andrew's Christian Preschool e le ai se tutongi. I oe e le ai se tutongi. Mo whānau ma le lua I le 5 tausanga.
Ta tala i le asunga fua i le asu wharaile. Iwa i le tae au, anga i le tolu i le afiafi. Vili mai loa le St. Andrews Preschool i le oiwa, lua fituono wha lima tolu wha. Lua fituono wha lima tolu wha. Toa tusi se fulu valu Station Road o Tahuku. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua moana nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi save money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisoswani. O le finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawawe. Ashik Homes Limited. Whafsotai mai loa Shemaima i le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. Ashik Homes Limited. Amata ile aso mo se tae au manuia. Au kilani i saute. O sa ili se sa mo oe malo ai. O le Enterprise Model Group manukau o lau fale ta vale fa moe moina. O tele ta vale matango fie filfili mai ai. Tele le fisosoani o lau fai ngā luenga mo oe. Mo se ta vale talafia ngai. Su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asias fo i le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz pe wala au mai i le oval selau 5 lua tolu wha. Enterprise Model Group manukau sa ili, filifili ma ave loa lau tāwani. E te sila fia wa te tala ina neile San Paul mo lunch ma dinner buffet. Amatatu le aso lua, 5 me, lua o lua ono. Lunch, amatatu le afos frutasi se e pa ia le lua. Dinner, amata mai le aso tofi mai le afa o le 5. A faila o talini au malo. O wa fia failonga ina fo i se aso fapito. A fifio mai matala mai ao. Ivas Furuiva Atkinson Avenue o Tahuhu. Po le wha sotai mai le lua 5 iwa, wha o. Po le olua fitu, lua o ono, iwa o lua tasi. Taua ve whaatasi o whaingata. Whaagalo nei mawhauwhaunga pe aisea. Na vea lea mata ua whaavae. Ao nei ua vea mateo ua mamae. Ama vai o timonga ua langi lelei. Te aese le pongisa na ilua mea uma. Ya, taimele wati le wata lua se full male ono minuto le talo le tula ja se upor pese ama vai ti munga te ese le pongi sa wa ye lo si mama lama se ko konga bo. Oi, o pese a ke ngofu mafaku se ko konga le finga ruenga ya le ngata fo ilea ya o se pa anga ki fa malu si au ya yo le finga manga ruenga ese le manga ya. E ke text fa malu si au ya malu fa malus ya ma ka pinga pe ama se tato ya no fale. E o ele no fofale o lae fe ngai manga ruenga i la tulu fe ngai manga ruenga ai ngofu ki ka pinga lau fale fai lau mea ai ka pinga kamaiki e alu piki se fanga uro ka malulu alu mo piki kamaiki ngai sa ure piki dau ai tu ai lo mo lau ai tu e ki kamaiki e so ya yo o ko se ya leo tolu su 5 minuto talo le July tasi leo se atu tatu tuma tatu unanga ile tatu proclamel titi sal pe ona yai ya la unanga fo i mo tatu Samoa tau le failo pe la vona yele tu masani ya mo tatu ya son fo verso tasi ai fa tele tu o leo mo tatu proclam ya ma mo fo tu langolo yele tu Samoa tatu titi sal patalo fatu balanga fa lalo le afsa ma lo si fo la lei fa te fo le mafto bai no tatu proclamel le va ngal tayao. After lava tia malo lava le soifua malange ma be se foi fatalo fatu le pai male malo le tato atu no lo fa peona mo tato por calameni tu laureas ya tato ti fa malo malo fa tai foi le tu mo ne so tai lo mo per malo si ya o lo fa awal fa foi no le tato por calam Io e via le fa tai le tu ofisi le vai le te mo statu so tai ngam Samoa taluna mai foi ia tu langa le tatu fa lo foi le mo le sautina a mai ia le tau ne tatu. Ya, boleh nei tai awe o mata wina le timu ngo boleh foi le te vasa ye foi le vevelo la ile lava ya so mare munga la foi sa ye e pe on nei tai ma nei foi la fa me yo le fa
ua mali ua o foi sina timu e tau fasu su e rere ia ma tau mai sina malu foi ua fai a sina e lau i mātou o no pisi fo i ngā ruenga e me se fuanga fai foi le kalesia le whakasa o lo whapeora fai ala tau whanotanga le nei vai asa malafo i vai asa watuana Mana ia le lei ai le i te ri sau no matulanga i le nei fo i aso ma le tatu sota inga me se tulanga lo tutu na mai le tatu fala do foi le le tape nei mo le sautina la se tulanga sai se pisi o to le na vitemi Pafte tia o kose mana ia foi le turn up ma le whaunga ina foi le malo le tinu. O le nei foi wha moe e me se ala le la foi ina meo se le ni e maua nei le mai cash. Na iai to tele lava e na mawhai ona whaunga ina. E na maua e foi le lava noe nisi foi le malo le tinu. Mai tau ina la e tau tele na itina. O le na maua i la tau whailonga i e pen whailo atu le tatou voucher le McDonald's se lau lima sifuru e Maccainga. Le la e o le vai aso muri nei le fast. Le la e te le ala nai a inga e foi e me se foi nei tina. E le tu mamai na foi la le tu pamalo si le wha moe na. O le la foi na mai lau se le ni mai atinu i mau e mau i nei le se le ni te mau e lewa no e malo e se voucher. Mare te le na ai mai se la o le tulanga lea o lo to tele nei tatu ainga ai mai se ia lo mta mafanda o tatu atu o lo anga i mo nga lunga fa vaitemi abano le lei au ala babe fe so soani le se fa ingata fa ingo fie me uma wani si vaenga o lo to mala ulanga ale si vaenga ta wa mo tatu le wa nga ia to telo tatu fontanga uma lo le fono i malu ta pena le kalisi metisi ye ini so e kalisi ta pena tu mo la tu nga fono mo le tu sang oani au nanga man tau tu o lo fanga solo mo tatu ai nga ia tu ia faftai la wati tele lava e le ngata le tu le mai cash ai me se foi la tatu promotion se fatino ina po ova nga ia fatino ina le sim card ai me se la visitors visa ia a sim card ia mau ai e mafai ona mau ai nai data plans na mau fua pe after paple le credit ia me se foi le tele mano no ai foi ona i o macho bundles foi prime bundles e me foi ona faunga ai data wai pe o le data alo o te le faunga ona fe so ta ingale update atu ia tino mamau i fuanga foi ma vainga o molo fa pe ona fatino i nei Samoa e sa o elo fa matalanga ona le foi ne fa malo fa te foi le usunga fono America na pe ona fa ngale tato por kalami na mata na pena fa so ta i mai le lato se lato router e o lai le wifi le lato no fuanga le fatino le lato wapi e pe o lisina me mana i le tato por kalami ona na mau wifi foi le fa so ta inga ine e wai mau foi a mato router se o lai wifi e tu se foi pe ele na to ta sitanga te o lai o lai le vai nga i te tono le apire pa pe ona fatino ina il fontanga le ala e fa fonga tu ni so e kalesia le tapena tu la tu sunga fono tapenanga e fa fela na mau ela tu vaenga ia pe na i valta ia e fa ia ina la tu internet so tai wai sa o lo so no nga foi le ile mo totas ai la mau ai ia mo le lau telo sunga fono mo i la tu le e fi fa nga ina la le vaenga fa fena mo ela tu Paftai tia ia morsila fiolo ia le mato Facebook page ma fai lavona na meli mai ai ma fisilingi ai vaenga na na foi ata no mai nei olo ia le mato la le malai vale e ma fai ona tala noi foi ai ma mo ese feto so tainga ia pe asu mai foi o mai nei le official main office ia fasili mo i mato le fingerwinga e me se foi la fasili mai mo foi na va tole so ni wele ngata i vaenga na ela ma fai ona fati no mal mai cash awala se le ni amna o miele api se le ni mai faf ia me fai lavona la fo mai e fa nga ina le mai cash wale fo o ia mato la e lata ne le me o ia po na tanga i fati ia me fai ona fati no ina le tala ina se le ni mato langa fa pena i fa taunga ia manisi foi mesmo na o me se foi lá na cash power fale le lata wapi e ma fai lavona fati no ina te tono le telefone po la mai cash app la sign up pa le tau whainga malanga. Alo whaftai, malua, whatumuria malua. O ani no whanga lata malua. Leo ta pena ia le kalisia metisi longa tono le vaiaso tau sanga pe ona iai. Me, yoni ulai, anga iatunu metisi la tau isunga fono. Fale ula ola iai, o ani no whanga lata ia fo ia, o ani fale loa, pode unanga lata ia no whanga whamunmole.
e se ta ua le vaenga le tia e pe ona angina foi o lo fisilingi ele malu le tunu o lo fa pena o telefone ia mo le silafia lava ia le malu o lo ia matau ki osk po o matau la ia o lo fa pena i lumo le fama Joe sale i mo ai me se foi la i utuari i lumo le Frankie o lo fa pena no ia i fale o lo na po o matau la le na e ma fai ona nga ia le malu le tunu e tala ina i se leni pe ona silafia foi o lo ma fai ona watu i lunga le lima afe le se leni fai ona tala ina e fua lava le mana onga le anga ia toi tangata ia mafatino e foi fatau i fare ono na Frankie wai pe o la toi me fai ona le tala se le ni anga ia e scanning pe ia fatau ia manisi foi ia fale ono fai pisinisi tangata sa mo lava lo fa piona ala la il fai tuna Paula valvaenga e na fi fai lo mai lava po feolo ia ia vatu lava so soani o ila i fale ula ia matau fale ono i manie ma fale ula foi o lo ia ile pula store e me se foi la le malie mats nei malie pe o fale o lo na te tele na o lo ma fai ona se soani a te le tu na tala ina se le ni me se foi fia te o se le ni wa pe ia ile tu mu ele mana ke wole lo a ko pe ma fai ona te o se le ni to no lo mai cash e fu ia vai nga o molo mana o mia Alo fa tai mana ia dai vaenga ia pena tala ilunga tapo kala mena ia vaenga le tai au o ali si vaenga tau fa ilu mo fa fonga le tatu watu i lau tau tua malo nanga ia o afu ni fa pitolo fa ngasolo le tatu ka pari nei vai tai fa tai tia mo le sila fiole fa awa wina lava le tatu Mother's Day promotion o le vai aso muli le nei le fa tino ile vaenga so le mawala le ava no e sen ba ese le ni i nei awa fo ye o lo malanga mai le fon sanga po ma fa ala vela me se foi fu nga fa o lo yai o le lava e yai tato wina se furu le fa pe ma wa le vai aso nei so se furu la ya tato tangata le fa tari po ai le la manu malo ai o isi vai nga fi fa pula tili a fa pe o lo fu mai le malanga mai nei Samoa silafia ale ai sa uti ki sa sim card ele ma faiona e ma waina nei fa manu yanga mo nei fo ya unanga pe ale ai sa sim card ki sa ben fai lo le wa le ma tau la le fale o lo airport o le Jamie lava tau nu wai anga ia ne lo le ma tau fale o lo na o ma e ona fatino ina o ma va enga pe o me e fatino nei apia ye fa pe na fo le unanga le fatino ina ai ia me se foi le tele ma le ano ai foi o faro i lo le fa pe la bona fai lo atu la vai lungo o telefone ia me se foi lungo ma tau Facebook page ile fa nga ina la vale o le my cash app ona e tele no na nga e me se la vai fona tanga per fai atu a per pa le a pipo fermele ia itangata po se fa la vela foi o lo fatino ele ngata na nei pia a ua sala lau foi anga ia tu savai o manono e me se foi ia inu i tu ai nei o por o faso polia ai le tele o fale o lua e mafaiona ai e fai le teu nga tupe matala i selen ai me se foi la ina ia mafaiona fanga ina cash power pe piro o le paipa ia mafai e fatonga e au no ma se famala nga i solo fu wa le po mala e fa la vele ia me se foi fale tono le tau e fa fainga ta iona nga i solo e fa tino tu langa na pe ne failo at alo fa tai te le vaenga ua o to mai mo fa fonga tatu wa tunu o ila tu o ala i fafo au sitalia ni silo fe lava le tunu o lo fa fa ngai na tatu tu ma nanga fa be fo ila tu o nga anga i mai mo nga fa vai taimi o lo te le lo sao ia mo fa ngai na la tu mo o le tatu tu ia fa fa ngo fe me oba ia se vanga na wi se vaenga lo fonga fa tu ya le a Paula wasi vaenga le mole atu la le nga fa tai le mano le tinu o ne le ma faila ona tino se vaenga lo fu ia le nei company pe ale ai fo le nga lu e fa ta se me o tatu tangata e nga te nei Samoa ia o lo sala lau fo i Australia New Zealand me se fo le atu le la langia atu e mana e le fa pe la va fa pito ina nei io le tele la vol manu io lo fa pe ona la fo ina mai ia tinu mau ia fa fitai la vona fa nga ina fo yo mato nangan mai cash ia tone ia se teimi ia fo ini si fa la wilo lo ta pena mai le mato vaenga ia me fa ia fo yo na fa manu ina ia fa manu ina fo ia vaenga lo la fo ina mai se len ia ia we fa ma su yo le li pule me se fo el pule nga male manu la fenga luenga e molia tu la valenga nga fa fitai me se fo ia manu ia la fo nga u mole nei va yaso e me se le nei yaso ia fa ta sile tua i fufonga ma e me se foi ia lo sungo lo tu foi
Ia me sele malore o le whinga ruenga. Whaafitai mo le polokalame matsango fie whaafitai mo le avanoa. I le au mauani avanoa whapene e whaasoa tuai foi au nanga le nei tu. Whaafitai. Alo whaafitai tele fo le tau au danga tau pito la au. I le tau tuaina o le tātou antino. Ma le tātou nga ia olo solonga le leima manuia mea umal sosa ni ato le lii. I au tau whaiva mau tau tiute. A mai mo la tau te la tau mauri stātou mawhitanga steima mo manuia tele whaiva alo whili malei aso. So i fo mai manuia. Tei fua. Ia na, whafonga le tātou atino. Ile tau tupa danga le tātou company o Titi Sali Samoa. Ia, tele vaenga tāua mo tātou. Vai se tātou ianga i Samoa. Tau sim car. Ia, ma awala ia susani tongi ngole pili. La folau tupi. E, la hai whanga soro po kala mele. Ala sauki ngā, oi. Kai manga i ai. Ia, ala mea kua iane. Koe la fo singa se ringi mo si o ki ngā i Samoa. Ke i fui o hadu alu koe fiki le laki. Ia ngai koe pese aleluia. Fui le me wape e. Kai de le i funditi sa lako malako ua. Ia, le ngā. Awa le ngali atu ole tau tuwa unanga nalo whawhaingo fia lau whailo niso no whanga mo i le atu i nei maalua, whawhongwhonga mai le atu i maalua. O lo fia maua le fisuasani i tulanga o lo ia tātou unanga mo tātou tau tua ia. I le fisuasani mo tātou. Wape fo i la mo tātou e kalisia me tisi le tapena atu ia iulai. Le fo whailo atu no la atu e whamanatu mai mo tātou steime mo mua. Ia wape fo i la niso i la atu tapena atu mo whanga whale haing o apo kalami Samoa. Tau tua titi sala mo tātou pe o nei whafonga. Iai. Te mele wati leo toi se fulu male. Lua minuta ni tāna o leitu lai tasi mālo lawa wha mālo losi. Mālo fudung sai o kākua o le happy ya. La sisi mesi don tāua a mua tātou le Fiafia. I o le vai lau sili anam tāua leo langa le tangata. Nei a sisi mesi leo na tāua i lo o lo Fiafia. A e maua le Fiafia. Umarangi yaso e Fiafia ma ngai. Au maringi ia songa le whalawa lau mea ngai kausami ia angai ke Fiafia sekia. Pala le polo kapaka i runga a. Palo lolo whasoro a kore hasonga fua. Kusa ke pula pula kunga a. Wa makwala lolo ala wa. Pala polo kapaka lolo wa ina songa fua. Ke ia enga waso lua. Ia ngai ke ola Fiafia. Tali wal pakala melu tau fale nganga mo tātou le nei ia oli. Lui tau mō le aso. Maa o le alofa tū noa o le atua. Stones symbolizing God's grace. Yosua lona mata upo e whā a o lona foi upo e ono. Ina ia whaia le nei mea. Ma wha i longa ia te outou. Pe a fe sidi mai o tou whanau i se aso. E wha pea mai. Se ale winga o nā maa i a te outou. Maa o le alofa tū noa o le atua. Stones symbolizing God's grace. Ua tau nuu manuia le malanga o le e soto. Pea e le fast furu tausanga o le nei malanga umi. Sa fia feinu i le ala o le atua na foai le vai inu. Sa fia ai o le atua na fafanga i le no. Mo maliu mose
I le isi tu o le Yoritan. Ai whaatonu ina loa e le atua Yosua. E tūla i mai. Na te taita ina le nuu. A mata mai i le sopo ia o le Yoritan. Ina ia pā ia lau ele o sākana nā. Whai maile whaatonunga Yosua i nofo ai tu a inga e se furu malelua. Ina ua nofo sauni o le a sopo ia le Yoritana. Au maini maa se furu malelua. I le lau ele o tutu ai o la tau vai. E tuu i totonu o le vaitafi. To e whaatonu wina lea Yosua. Au maini maa se furu mai la le lua i totonu o le vaitafi. E tuu i le isi tu. I le lau ele o le a o la tau nofo ia. Le ala iaile whaatonunga a Yosua i le no. A fesili mai a o tau whanau siasa. Se ale winga o nā maa e se furulua i totonu o le vaitafi. Se ale winga o nā maa e se furu malelua i le isi tu o le vaitafi. Fai mai Yosua. O maa e fai mawha manatu. O le alofa tu noa o le atua. Na au maia isara elu mai aiku pito le lau ele o sākana nā. O maa e fai mawha manatu. I whanau, ma whanau a isara elu. A tutupu ai. Ia o la tau iloaina. O maa e wha manatu ai. Lea lofa maleanga le leio lea tua na au maia o la tau au ngatama. Mai aiko pito le nuu sa nofo polonga ai. Wha manatu lea lofa maleanga le leio lea tua. Ina ua vae lua ina le Yoritana. Ae sava vali le nuu i le isi tu o le lau ele. Wha manatu lea lofa maleanga le leio lea tua. Ua tau nuula na folanga. Na whaia iau ngā tamao Israelu. Āfua mai ilo la tau tamao a pera amo. Le nuu folaina. La tau te nofo ia. Samoa ai. Ua tele maa wha manatu o lo o tau soifua malo tātou wola i nei aso. O maa e wha manatu ai nai o tātou tua a ua whai ilangi. O maa e wha manatu ai lo tātou whaasino manga. O maa e wha manatu ai mea le lei ua whaia e lea tua i lo o tau soifua ma lo tātou wola. Na whaatonuina e Yosua le nuu o lea tua. Au mai maa e se furulua i le lau ele. Tuu i le vaitafe. Au mai maa e se furulua mai le vaitafe. Tuu i lau ele o sākana nā. Male whaatonunga. A fe sili mai a o tau whanau. I se aso o lumanai. O maa e wha manatu ai. Lea lofa maleanga le lei o lea tua. I lo tātou wola. Samoa ai. O Yesu. O le maa ola. Na foa ina mai e lea tua. Mo le wha maanga loina. O a tātou wangasala. O le maa lea. E tatau o na nofo i totonu o tātou fatu. Ma o tātou wanganga. E whai ma wha manatu. O le alofa tū noa o le atua. Tele mea ti ngā. Tele ma fatia. Tele mea whainga tā ua wheta iai mai tātou i le ne yola. A o Yesu. O le maa au pito i tā ua lea na foa i mai e lea tua. Mo le whaaola ina o i tātou. Mai le leanga o leanga sala. O le maa ola lea. A nofo yo tātou fatu. O le whaito to ala valea. I le maa lo lea tua. Tātou te tālo. Whawhetai lea tua. O lo walo pele o Yesu Keriso. O le maa ola.
mo le wha mangaloina o a mātou angasala. Ia nofo lea maa, i to tonu o mātou loto mānganga, e whai ma wha manatu, o lou alofa, ma lou anga le lei i lo mātou wola. Fe soasoani maia i a mātou fe au, ma a mātou ngā luenga o le nei aso, e tonu ma le lei ai mea uma. Lou lava suafa Yesu lo mātou alii, ma lo mātou whaola, ua mātou tatalo atua i nei. Amen. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua moana nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai i le 5% le deposit. Whaatau sao mai i lātou e whausia whale. Whaingo fie mawawe. Ashik Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima i le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. Ashik Homes Limited. Amata ile aso mo se tae au manuia. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale. Ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti. Te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu, ono fitu lima fitu. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafisot ta i le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, gnufoa, lau, stage maisi, viri mai loa sa Taj Singh i le olua lua, 5 o 5 lua tolu. Olua lua, 5 o 5 lua tolu. Sala Yesue Olo toto te magalo ai Ia ola unei Luali e ia etalia mai Se mai mau e pea Ilena taimi E tagilo uloto ina ua maligi mai lona toto Ai amuia ke te semane maona elele Inuile sua magalo Auia ola sauloto Yesue o oiolo ula fitaga Ie fa mama a unei ole tagata agasala Italia mai Nae a fio mai E whaasau le tagata vai Io puaga Ue to e whaatuina mai ai Ile tu uga mau Ue toi whaola mai
fitaga Ie whaamama Haunei o le tagata agasala Radio Samoa. Tasilima i tu. Amo. In this update, the jury's retired to consider its verdict over the case of a man charged with murdering Nelson policewoman Lynn Fleming. Fleming and colleague Senior Sergeant Adam Ramsey were rammed by a car on New Year's Day in 2025. Fleming died. Ramsey was badly injured. Hayden Tasker has pleaded not guilty to murder but guilty to manslaughter. His lawyers claim it was a suicide attempt gone wrong. Our super funds retained its spot as the world's best returning wealth fund, although it's unclear whether that can continue. Here's political reporter Ethan Griffiths. New global SWF rankings show the funds returned an annual average of 9.93% over the past 20 years. But Guardian's co-chief investment officer Brad Dunstan says its success is down to outperforming world equity markets, which are now likely to rebalance. He says the fund believes global equities are overvalued and higher inflation is also likely to affect returns. Great news for engineering and changes to NCEA. The Education Ministers revealed more details of the NCEA replacement, including making science compulsory for Year 11 students. Engineering NZ Chief Executive Richard Templer says not enough students continue with science, yet we need another 2,000 engineers every year to meet future infrastructure demand. Billions of dollars of infrastructure work needs to be done in New Zealand, and the only way you get engineers is rangatahi, doing exciting STEM projects at school and getting inspired. Births fell slightly in the past year alongside a slight rise in deaths. Latest Stats NZ data shows we had about 1,500 fewer live births in the year ending March on the previous year. Deaths rose by just over 170 in the same period. The infant mortality rate dropped from 6 deaths per 1,000 births to 5.2, and the total fertility rate stayed about the same. That's news. In sport, PGA Championship golf winner Aaron Rai has reflected on the 68-foot birdie putt, which effectively sealed his maiden major on the par 3 17th. He's explained approaching the stroke on Sky Sport. The shadow of the pin gave a really nice line for probably the last 10 feet, so that definitely helped with the visual of the putts. But it was so long that it was just trying to put good speed on it. The 31-year-old Englishman won by 3 strokes at 9 under par on Pennsylvania's Aronimink course. He counted a 5 under 65 today. And Warriors prop Jackson Ford has missed selection in the New South Wales squad for the opening State of Origin League match against Queensland next week. That is sport.
suvai ile mama ole ala o ke fiuela au ke leilo a peka ke aka foi mai le fale lulu loka ulu aku foi ga ulu ai ai uma calo fai fa pe au fie ku aku fuje mapiuki se suga silia ona fauma uo so uma e fula fula ilo ufa aku ile umukuka leta utoga sega ele o au se pologa saulo atafa atofa umalo ufie faiava
Mama ole sifio kaka ole matua pa e lava. A o aga kaka se gaolo aka e fa kulifi ile ala. E o ile taulaga ole va o mala e misima se tupe ile kaga. Mali e mai o e suga ole kogulega. Ole a o ufo I kua. Mala u kala lenga e fai lo tama. Ele tutu sa uma faiava. Sao kau silava male famoni ai vave ai ona oti. Na o leo mau mai ai uma mea ai e leo au se ai sua vai. Fiafia nga mo tatou le oli. Ina ua se malte balawati sifun mal family talo tene le tula tasi. Sala fole ngal pretari pere fa fonga mo iai le ne fo yes. Ilungo tau tubla blanga si fonga de Samoa tasi lima tolo ambo. Ya pa toi fa malawati to tele fo tatu watano. Na wanga ia tu mo fa mai o nga duengol ni fo yes songa fua. E mo mo mana yo fa malo sia. O Fiafia nga duengol. Fa malos a wote fa vai malol finau malol on sa ya malo fo ile lot tel le o tatu ia le vai tem fo ile o tau malulu le o tatu o atu ai le tam fo ile o makwa malulu o malulu ile mama ole ya fa malo ai ya to o lo on sa malo usu taya e le fa ngo firo usu ka usu makwa malulu ai tatu tilo ne vai tem I taunga tālu sei fuanga o pirito tongi, o le kaunga kale pengising, o nei mea uma I o mea aia nei tamaiti, o se mea aia ka poki la koe kukon ta poki, ka poki, ia o se whangu susu ko kongore pusa aisa, o nei mea uma tātou te tiro ia. Pe a tātou mafau fau I a tātou le usu lai, whawhea na tātou maua. E le lope whawhea la na tātou maua, e le ia sa moa bua a whapeka kengo fongo fuai la so atoa, ia ma fai ka fika ala e mo wale au do fo ili au ta falum kuka ia tati no fo kala ku se imela ka kalo lanko ko ira lo ka pa ka kengo fo ia ka kela ku ko mai udu ala e ka mai udu ili so ta popoli pa wal me tate pole ia mo wal me to ngir cash power boe ia pere ola foi a pa wal me te ua fa le tonu o pusa isa ia ai vai a mo wale le kala singi ia lava ma ko ile nga mori popo. O le whaingo fia I o le tātou I sei fuanga Samoa. Al temine, ia tātou I fafo. Lea lau tātou o le tau malulu. Wha whainga tā I o le tātou sutai au. A le wha maloa I o le pokalame le Fiafia Mai mō tātou umama. Outou. Wha maloa le ono sa. Wha maloa le wha malosi. Tātou, iai le nei vai taimi o leu tātou o mai ai le makua maruru a le la sau yoni. Iu lai, au kuso. Pe o masina maru lule nei atunu. Ia ai tātou te usu al tai au. E tau le in tātou mawhawhonga fo le pe usu pe le ai. E te tau na tātou usu langa o le tātou te le atunu. E to tongi le te lo pili. Ai maise o nei whanau ia o onga. E te tau na mana o mia se leni a wā ia nei tamai te tongi e whatau i lātou mea ai. Ia mana ia pili tātou te iai. Ia, e le se mea la tātou tau mawhau pe le ai, e te tau tātou usu ngā ruenga. Tau tātou wha marolosi ma whinau tū lei. E o malo fo I tau marulu, sau tau mawhanawhana. Iang kako sa oloko fo I lea. Lea kako sa oloko. Lea kako sa oloko I nea tunulo tātou iai, e mafuang kako le sa oloko o kako. Kere meu visi tātou mawhau. Ai pei ana avatu pa kalame Fiafia Mai. Olo usu Fiafia I lea tai au, mune tai au. Se pe fai mai marulu, ai Fiafia ke usu kai au. Ai a fa pe yesi me mama foi lo loto le aso me aso e sa le kau marulu o ka o fa ku nga ka lo usu tai a wafo e me nga mama foi lo loto mo lo ma fa sa ula le marulu pa ko ngu me nga ma fa lo ma fa o le kali o king o ko pulo ri afu su aku ya so livi ya so livi nga lu ngoli se me su aku ya so mai uma aso oki uma kulia o ke aso vai ile mama ole ko no le aso ngofo
Koe wa tongo fongo foi ko koe. Ia fa malo are o sai. Alo fa malos. Fa malo tu fo de tapo inga ne tatu matu I mauta malawa. E fa ngofi foi ia. Tau tiu te mautu ngā ruenga o tap wai. O te talu tapo ia fai walo filima. Ale tatu wantu no ia le manu ia ia le tupulanga talavou. O manu ia ila tu olu sua ilia tayau ma lea tayau. Ia malu fa malos. Ia isa upaanga le fai mai o City Valley. Pasesa. Fatsima nai California. O leu asfuluono te elitu lai ono ia lantu le Fiafia. Ia ale fato te altasi ia tatu ni le uli ni New Zealand. Ia te ilola te mitusa ia tatu Samoa le ese tatu te Samoa te milnei. Na Australia. Ia fe lava nei te mafuta mai ai. Fa malo atu al program Fiafia Mai. Ia te oilo usua ia unga ruenga. Afa pe fo na o tau malulu tu atu no. O tau vevela foi o tau. Ia o fa malo tas. O fa malo kas. Manga kuanga ia lu ko inga ngai ko inga era ku rolanga kali ia lu era ku sapa punga lo for ko inga eu ko papo punga lo ko inga ia ki ele lori eu ko papo lu fa malo ko inga ia malo le ave ia fa malo masi on kali ki wa mamau eu ko kala lo lu eu ko kala lo el papo ver ko inga lu ya skongi fa malo to ina no natari ya malo le foi malo le fauri ya fa malo mo sion akari malo to mar kapua lu ya kongi ber fa malo ko malo silsila malo le vai mau ya fa malo mo no akari susu ya ingol fa malo ko lu le lavar ko ki ya malo la vale le foi aqui ora kali ya malo foi le fela foi eu au kamu kau ngavale ya malo foi kapua susu ya ingo fa malo to ina malo si de sila malo le foi malo le ya le ave ya pa kau kongulo malo fe ya fela foi eu au kamu kau imang ku vai pensing kauf pensing kauf Darai manga ia fakalo for koi. Ia fakalo foi mar fa malo nga ia. Beta vale. Malo fela foi yo au ngia su. Ya fa pesa on menga yo ia yo au malau ka vale. Saulo atafa atofa umalo ufia. Va pe se sen menga pio ia. Ka kuku mai kong. O ke moe ile ako e va. Atalo bati ala I faiba. Se malo se fo manuia le mafuta ati nei e vai bati nei North Melipone. Luas fule tele tula sumatasi a mantou. Alo lava ngalu malo fut fa malosi. Kai fa kulifi ile ala. E ile taulaga o le va o mala e misima se tu pe ile kaga. E vai vanga mol tatu wa tunu tali mai disi ne o tatu fa fianga mol tatu wa tunu. Luas fule tasi minuto tele tula tasi. Babalote foi il Jojo Yamiza brother. Anai tofi pai la fa tek tel maftu bai. Manu yang ngaluenga. Ka singi ka magiki ese mar fa maungi nang kau konga. Pe malulu pe ar kau pe usul va veau e alua. Langa ya lofa le kau konga. Ai mai se olonga vala winga. Iri kai kamale alu samba. Iri alu la kongu e alu kwa. Kujari le ia malau kama o mau. Au kama o angai. Au kama au sa moe de o ila kongu. E o sa o ai kwai o. E se vela konfisiria ingu o kau konga au kama. Luas fulu lua minuto tele Julai tasi.
Pacifica. It's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sfulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi, tasi faa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima, tasi lima tasi. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa o le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni Fiafia Mai, maisi. A fiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua, lima whāwalu, ovalu selau, lua, lima whāwalu. Ua mawhai nei o na whaatau wantu tōpapa le Digicel i lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fōi o na lafo eise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga fiti mawaruatu i le na o le lima tā la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fōi o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo ai sau tapap a le Digicel. Pe lafo ai fōi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi talanga vla au le olua tasi lima ono tolu fafa. Olua tasi lima ono tolu fafa. Eva mai pea i the radio kasi lima i wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Ta alofa lava le tatu atunu ma lo lava le soifua manuia o se whapoponga foi le nei o le arito le ola mo oe i le nei aso. O le tusia Filipi lo mta upe lua a lona fai upe fitu. E aia si fai tau te piki ina mai whapea a ua wha maua lalo e ia i a te ia. O le upu mo oe le aso le nei whapea tau mawhai e tuu oe lalo i nisi taimi. O le tele tangata e mafua o nā whaina o le melea o le kaumawhai e kuuaia i lunga i teimi uma. A te mana e whaai le mena whaia i Yesu o se mea mana i e tele. O lona tūlanga whaia ina pēa si le sila le iai i lalo ifo le whaai unga le mta upulea o lo ta ua e whai mai ua whaia ina o ia e le atua ua tuuina ia i le atua le suafa e sili i suafa umalava e ifo iai tuli vai o tangata umalava o whai mai o e o i le langi ma le lalolangi ma lalo ifo le lalolangi ma tau e lau whaiva umalava o Yesu o le ali. Ai ai fisili e mai fea le itu ai ngā whaia ina whapea sili le suafa i suafa umalava. E amata mai i lona i loa o na wha maua lalo e ia o ia lava. I leisi upu whapea tani o lo ia i whapea a wha Samoa e whapea. I leisi lo minga e whapea ua wha ngao e ia lava. He emptied
He emptied himself. Ua ia whaangao o ia, ma ua makua winga le upu, ua ia ave ese uma mea sa i loa ai o ia. Lona tūlanga atua, lona tūlanga maualunga, ua na ia ave ese ina uma. So o le sona foi la mo tātou, e tā ua tele le mele nei, e tele tangata, ua whaina i leolanga, pa le soifuanga le nei, ona o le melea, o le mapo mamalu. Wa vai foi la e fa tita inga tama foi le na manu le pela na manu le tai au suria malosi ai na tuli le tupu suria wa tuli o i foi i Israel Samaria e ia perfecta fa malolo ia tia ai ua luat ai skuli mai foi perfecta la na on fai wa ulonga sa ule linga e fia malolo ia ngalo foi ia alu tofu fa fitu le ritanga e ke rola o longa mapu mamalu tele na koi ki au nga misi al fa manuyanga mal fa malolong e la ko ele au nga ika fe mai ele lo ele linga se o kanga kama malu e fa fe mo wadu e pe asa fa le ku mai mo se la unga le mai ma fa pe mai la o fionga na manwa fe mai lo tala o ko foi malika a fe mai tala la na unga lo wali i anga fa mai ni perfect se me fa nga e ke fa ia a le ngai me fa ngofi tofu fa fitu alu kofu ke malolo ke lola alu ai lo o tofu fa fitu malolo ai o le leson ki au nga misil fa manuyanga mai le tua o le melea o le mapo mamalu a fai langa ko ki a misi na man ke loa o le vaenga lea o le natura pa u tato uma o le fia mamalu ele se meleanga le mamalu wa o le mamalu mal fa ina o le me foi au mai le tua ai a faila wa vele mamalu ma e mea ua e mapo mamalu ai ma e salu mamalu no wingala e tupu ai le melea o le faa maualunga i lo mafaufa pea fafetai ai a Yesu anga mapo mamalu nge Yesu wa kelo Yesu o le tupu tu langa tutusa ma le tua o i o le persona tali o le tua afe mai e le mangaku se mea faa o le mele na ua faa maualalo o ia te ia ua winga fa tasi mal polonga watu ua lona mamalu ua sau le lalolangi inga ia maua ita ua tangata mapo mamalu anga mapo mamalu nge Yesu ele ai mangi mamalu ka kuke maua ele ai maseisi ka ko e fa o lainga o le ungo ka ko ta tu te fia mamalu le oranga nge ka ko i use ori aisia awa foi nga mapo mamalu Yesu a o Yesu ua sau o ia ua le ai se mapo mamalu ua maliu mo tātou inga ia sao ma maua le avanoa tātou tangata umalava. So ia whaile nei whātaita inga mo tātou aua le mapo mamalu a ia whaile mamalu ma avanoa au aunai e vi ia le tua ma whaamanu ia ina i tangata. Yesu whawhitai tai le sona wai wao i mātou ina ia aua lava na i mātou mapo mamalu a ia mātou whātaitai i mea na e whaia maala na e saunia mo i mātou whamanuia si o mātou tunu ona o Yesu. Amen.
o ule nei le li e pa ma e atu le tatu po klabi nale reto le hola mo tanto e se le matango fia le mtanga ni vo yaso stamo ftanga fale nganga pele fa fonga ma iai e le sunga fa finga ya la fa le kopo mo le tatu tua mo tanto le mtanga le yaso tatu wo fa tasi mo le tatu wo ilan loa ia tu walo na mamalu ia tu walo na matango fia ne ia tu ua ia lona tu maua lunga o le tatu o ria na fio mai lava ona o e maha tatu o ilalo o le tatu o fo ilalo tatu te langona ili telo mea mana naia au mai e li o tatu lo o le tatu sa ili malo fo ilalo tatu te ilo ili telo te mau ainga mo le telo me ta pena le to mo tatu mea upo te ta il malo sa ili lalo malo sa ili nga Yesu Kristo mo oe mo hau sa ili lalo ili mai lalo ya au nga fo ile mo tatu le tatu sa valinga de vayas e te mi tatu te langona i tatu manatu mo tatu mafo faunga ma o tatu langona ile aso mo le aso ia o tatu maurulunga istangata ioi o pu moni ai se le tau fa manatu mo tatu le yes e tau no tatu o ilalo pa pe fo le li o ale nei wa ule nei mo Luas 10 minute talo le tula lua. Babalo ti disio tatu ai ngalo ba futu ba lunga tatu poklame. Tolo te liu le fata sima in California fa tele mafta mai. Malo folo le sai malo le la bale. Josi rata ala favor fa talo fatu fa tele mafta ba lunga tatu tua. Lily Stanley fa tele level mafta ba fa tele malo fa anga mai pispe na Italia. E fo le anga le leo le tu ya o to na evala aulia e aluifo ua fa aulaina lona ainga o le la tatu se mai tatu fa se silanga le we tatu fa se silanga lu tau mai lunga tatu po kala me nei fo ya oli la tu na tu o fa fonga ba tatu wa tro Fase silanga nei o fasilanga mo nei mo tatu o ngalo sa tu sol tatu lo minga. O le va fili mo tatu tu sol songalo mo tatu tu sina lu tatu ofisa lu no lu tasili mo tolu. Lu no lu tasili liba tolu tatu telefone te vala mo yai fitus futala to tusi. A e fia sa valer mai foi tatu ofisa pe te fia eva mai yai. On e su mai le tatu tu si le o le tolu pa tolu wono. Hopolo Avenue in Markau. Fa pe fo ifia oka sa tusi lungo pengat fai langi pe online tanga yana le shop radiosamoa.co.nz oka ye sa tusi tatu va fili na mal tatu tusi songa le si tatu fa silanga nei o la fi anga popu al motel salam fai fa silanga nei ano fa ia fa le mua fa le va ai mo fa seu o tia maurulunga o na whaapela upu se ua lingo whangatia ua pauri tua vau ma fuamalu ua tangata loa le vau filifili ma lea sa sangata o na mātu whaatulo lea ia Samoa i au pa ia sau ngata o le a leo iai sa mātu leo tulou na lava ai whaasina tonu le nei whaasina silanga i suli uma o alo mtama whanau o le whianga opu ai savai o lo alalam papa au kila nei ma so se tasi e fia tongi sana maa wa lava le fa moe o le toe fausiina o le malu ta poa o le kalisia e fa kasa i tonu o le tatou no o le afai le felo inga i o Tara Art Center i la so tolse fulo melu o ono i le tu la tasi i le oli anga ia tu le tu la lima i le afiafi e mana miolo awai mai tatou swala pule ma fa so ai lima se fultala listala mana tua mai sau la fonga a wale tau amtaina o le nei foi fa moe i le ava ma le fa la tele fa moe o le audiatu le na aso tu poina tatou te feilo ia i le lofa o le tua fa aftai sainia e le feilo tusi ma le laulau le maftanga ala mtama fana wa popua ainga sa alalanga fale se la ile fanga
O te whaasisi lantu i le awa maha le whaaloalo i suafa matai uma o le ainga sa alalanga i whale se lai li whanga e fia maua stantu whelo inga i le aso tonai. Le whai unga le vai aso lua se fultolo me i le tula se fulma le lua i le uli no whanga lua fituiva i Tamaki Road i Ottawa. E mana o mia le tantu whelo ai whaatasi e whaatau nuu fua fuanga le tantu ainga sa talo noina ina ua uma nofo sa whaia la mtanga o le neitu sanga. O nisi whaamtelanga, wala wana le telefoni le olua fitu, o na tasiono lua tolu lima o. O lua fitu, o na tasiono lua tolu lima o. Lo wawa lava, whaaftai, alalanga, whaamai eti, sa o le ainga, sa alalanga. Alo matama whanau o sale au moi au kilani. E whasisi lantu mata whale uma, alo matama whanau le nei nuu o sale au mua, o lo alalam papa au iso o se tafo au kilani, o le awhai o le tatu whonutanga i le asa tona i lua tolo me, i le tuatusi i o Tahuhu Rugby Football Club. Malu Aua Street i o Tahuhu, le tula se football lua i lauli pa i le tula tolu i le Fiafi, a wafu o whanga mo le whale a onga a le tatu nu i Samoa, e pei ona iai le tatu i unga whono sa iai le masino mati. Tonu i le lofa whaasoa le atua, e taitai atua i lau tau se fua, maso matou nei ola i le aso ua tau ilunga. Whaapole mole, mana tua mai i alau taitai a wale tatu whaamalastino i le aso. Moniso whaamtelanga, wala wana le whailau tusi telefoni o le olua o, whaatas tolu tasi tasi fitasi. Olua o, whaatas tolu tasi tasi fitasi, whaatai. Sa inia te te whono ma lau lau, alo mtamu whanau o sale au mua i au kilani. Ia le nala ia ua mai atu e matatu whaasilanga le nefo ia ole pe ona ia ina i whaasilanga tu ina mai lunga le tautua le reda Samoa mal pokala mal Fiafia Mai e lau mai atu whaafonga mai tatu watunu inisi na o maftanga e maise nisi o afio anga a ingol a ngafa malantu fofanga fa ingol vaya so lom fa le watu lunga le pokala mal Fiafia Mai te bale watu le toa se formal tolu minuto talo le tula e lua tatou ta matua ta mam tina o la to ya to e piki nei fa na waonga ta lona e ti atu loi o le mele i fa le aonga o fisi malulu e mari el va en ale ana fa manatu mai le pokala mele maru le taiao ale sunga le ta vai male tanto matanga lunga le sunga le maru le malo ya siki o va nga taua o ni paka sela ta vali ioe Oni paka selo tak balik. Pai di paka ngalau tak balik. Fai di lise paka. Bia fo inai mana yelu vavi o. Ina ima fai ona elwati o. Maua lele paka. Nofo ilola yele. A olo wa toe oso atu lele te muli. E toe tamu fai e toe paka. Ana ela tule paka selo tak balik. A aru o e piki malau whanau. Ole mele tupu. E te momo o e toe tuturi atu seo whanau. Lewa na tuli maruru. A e sau fo iwa yele tiken. So se vaenga lava o no fuanga tumutumu. O lewa feo i lau tuspaka. Lewa feo lau tuspaka. Almana ila fa mana jole sunga le malo. E a mo tatou. Tau tua nari paka ngalau ta bali. E a fai kulau e kukui o. Fisi lau telefoni ma e vavaai ma e. E a ma e matamata ilunga le Facebook. Wa opi e koma inga kako. E a ma e nofo i alea. Alai lava taimi alai le pe pakalau ta vale na e alu le piki mani si au fanau ai one i e no fo ia le aso atu tu le moi tono lo fani e waru le aso e makamaka i lungo e sa i fa finge foi e alu le aso e fala lata i lungo le Facebook le ku pa le fa finge vai suia de kamanga upua wa bode fa kakala i fala lata la le waru le aso e fala lata i lungo le o i lungo le Facebook ki era wa kaukule moia i lungo lau telefongi
ngalo koe makamaiki ia e oso akurola ia ne pakase alu aku ma lidi kamaiki fo i mai e umare tiki ka koe lo i falalata ia foi lai fa manga koe alu kukui o ele le ia lo i falalata i dunga Facebook awa le vanga ka kule mo e ka fale paka ngo kavali ia mele fale ha onga ia nga du ne piki seu fanga ia fa mana tuna mo tanto awone ia lu vale tu road fa fonga la tu no ia lu vale se leni nei vai taimi oni mi opa kere paka nga le o le ia ai malo la valor sai malo fo le fa balosi tu na ma tato nei fa na le ola tu ola onga ia ono tatu temi wa ya tu wala tena mai tatu temi ai ena yelo fanga va ila kedo o kikel mo kel sala fa ko va ko perila la faele ala fa tele fa mai mo mo le tola tolo fa anga o kikel posi ulai o le posi ulai mai foi lalo lo ingo lingola le au foi lalo o le posi ulai mai foi lalo lo fa anga mo mo liatu tama fa na umala foi lalo ile latu talonga ya manuia tele talonga ya mo tatou lau tapua ima ilato umalawa fo ilalo ya lo i tapo inga lewa i or kiru ka ko muskalo si i o mo sa vai de mang malu vaya kwai fo Lewa toi fitu minuto jalo le jula e lua. Ia wau mafuli asanga fua.
E wa koso aus kai di ngia so fo le au ma. Le fai mai, o tolu ta alonga ale aula le posiulai. Mai fonga mai foi lalo, ele se foi inga. O le manga sa fo ya la di. Sole. Rowinga la te va ia tu ta si ia mau mai ni sta tu wa foi. Nisi vai nga nisi tatu tala mai tatu talonga le ku kits. Tala fai ia lavana niko. Le fata si mai nai lunga le mafa. Inai fangaloa malo se fo moria, malo fo mafta mai lunga tatu poklame. Tama fai lava su atu po inisi sa mo momenta tu tala talonga ku kiti. Ata mai tai mali. Afa pela sa olewa tolu talonga le se fai nga kasi la le au le le wo ye ngai kwa dalu. Walu mana ya wal ana leo mai ya va nga ngi le Balor kapua. Voi kako po fea tatu te e ta umai loni me i tatu nua. E le ma whainga ku uar kako loko ngu. Yanga e whainga kahanga ve ese langor kupu anga man whasingo manga. E kai ma whainga ru ese. O ia talonga supa e whainga ima ai mese ala kalonga ki oka. Ore manga ia. Anga udi sau fo inga ya kai mi la fo ya e fiu e kape ya usa mo ka langa ka longa le yo kai mi e fiu kape ya mangwe kai mi fo inga langa ka e au ka kas ya ka ru dunga fiu fakar ka le polo te longa lai ko ru aso fa ko amari de polo sau ya e fa mo dia te po kala me mo au ki ti u malava pe lava la fi angalo ia la tu au Famoni ati oto. Famoni ati oto. Umalava. Ia I au afi angati. Tasi manuia fo tapo inga tato. Yo manuia tapo inga. Tato felo na sa tayo le lo folele I fa te tele mo tato maftangal ni yaso. Fa te fo tali ino le tu al video sama mal pokala me Fiafia Mai. Malasa ngofua. Ia manuia la singa lo fenga mo tato atinu. Ia ai mai sento maftangal mo to fa ya fonga mo lo tapena mai. Alo fa tu sama lo tunu pele soifu mai manuia. O tupe wha moni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo wha wau pēra tāru papitoa nao le lima tāla tu tongi pēr whaunga aina le Pacific Easy app e wha tino ai au tupe wha moni mai lau telefoni whewai. O loo hawa nofo le tātu direct transfer ti posi mai ai au tupe le tātu account ma wha mani aina fasili lupa le telefoni ma wha tino la whaino lau tupe ai na whapitoa. Mo le tutongi no pidio le vai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe tutongi ni no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhaina whatino uma I tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le silafia, mo whasoponia so se vahenga New Zealand o tātou la la, o lo awanoa fo o tātou ofisa o tara mamangele, pe whaunga le Pacific Easy mobile app, mo le direct transfer, whasawa I lo taimi, ai siri ato na whasawa ina au tupe wa taunga tāle penisiri. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o varse lau o tasi ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa baru wha, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O se tala Fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family loto mai le kampani o le City Craft wa tusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau whaale tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima awhi tala. Te so te mai ulungia